ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente y di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahía di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, Ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cordileua foi la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, Caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emana i kompone pa tantu. Mi lenga di rais di Bantu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit i sosiedat Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra cu sonido, un cantitativo calvaria, di garganto, di narishi, na punti boca o cu seña. Ma nace cu mi lenga na boca, ma crece cu palabra di mama. Dedicacion Erquimo Candelaria Na Luis Dan Pierno Fercu Juliana Ahí den plaza o den barberia Ore pidi mamo divorcia Foi chiquito te cubo bira bieu Para na tranque grita cola Tayu chiri mameta Mana se cumilenga na boca. Mi lenga original den santuario di Africa cu den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di curason e sagrado religion di Bentú. Ay ay, ay ay. Ma nace cu mi lenga na boca. Ma crece cu palabra di mama. Un dedicacion Erquimo Candelaria. Na Luis Dan Fierro por Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ore pidi mamo divorcia. Foi chiquito te cubo bira bieu. Para na tranque grita cola. Ay va yu chidi va besa. Allá mi guaracha. Bon dia, bon dia. Patria, amor, hamber. Awe bon noticia ta drenta, paso segun ku nos ta ban ta considerando pasado. Anto nos ta considera pasado, paso nos keda pega den pasado. Paso e forsa di pasado te awe tambe. Anto djis ki rato nos a kombersá ku e forsa di Edzard Ravelli pasobra den su tim ku nan a publiká e asuntu ku nan a ataká masha hopi mes aki te na unda humedat ta influenshá e virus di covid ei nan. Nos ta kombersá kuné pasobra te ku awor aki e ta esun mas di download, mas popular. Esun ku artíkulonan a sita den prensa mas tantu. Esei ta un pabien pasobra tin bia kosnan di pasado nos ta mira nan awe. Ariba sierto momento Bolívar yega bisa Piar tiene ke morir. Tambe den un artíkulo ku a sali na Perú den korant Piar a gaba kon su strategia polítiko pa sakrifiká Piar dor di fusil'é a permitié retomá e mando total pasobra tur esnan ku tabata kontemplá sapatiá kontra di e desishonnan di Bolívar òf kier a bai na mes direkshon a mira ku nan por pèrdè nan bida, anto nan a wòrdu silensiá. Pero pa kuantu tempu? Pasobra historia ta bisa nos ku ta nan esta e mes un hendenan ku Bolívar a skohe pa un posishon klave. Ku Piar a bis'ele, bo ta skohiendo hende robes. Ya, fofelu no. Hende ku ta bisa bo e bèrdat ta fofelu. Pasobra segun bo nan ta kontra bo. Anto, naturalmente, esnan ke ta ta skohiendo ariba sierto momento keda kita te tu pa pone mihó, kita e kolonistanan, anto pa nan tuma e posishon einan awor komo mantuano, esta spañónan nasé na Venezuela, na Amérika, di tweede graad, bo tin outochtoon, manera hulandesnan bisa, di allochtoon, nan ta ta allochtoon, pero di influensia pasobra nan mayornan si ta ta spañó, europeo. Anto nan ta kera tuma tur e poder di nan, pero no ta tin mester hende pa traha por nada pa nan tambe to. Anto yori nan e parti di libera katibunan ta bira fofelo, loke ku Piar tabata para duru p'e, pero Piar no ta ta para duru p'e djis pa para, pasobra Piar ta ta homber di palabra, el a bisa di kurason ami ta venezolano. So nos ta lesa nunca minda manera Bolívar cu el a tuma e nacionalidad venezolano, pero nos ta mir'é fe yong den batayanan na Haiti, Guadeloupe, pero tambe na Venezuela hunto cu Mariño, cu Miranda, sorry, cu Miranda. Ke decir cu den e asunto di liberacion ei e tabata ten su prome batayanan, el a perde. Pero ora e ta hunta su mes ku Bolívar ku Brion ku e otro tim ku na Haiti a haña di presidente Petion arma, barku ku ayudo bou dje kondishon ku nan a firma ku tur kaminda ku nan yega nan ta liberá e indígeno i tambe e hende pretu así katibu, hende ku nan hòrta nan libertat di dje. Anto esei a molestiá Piar hopi i Piar ta un stratega, stratega ta nifiká ku e ta tin un otro manera di wak tambe na unda e bataya ta. Bolívar a ataká Caracas tres bia, el a pèrdè i Piar ta ku e 24 viktoria di kual esun mas klave ku Bolívar ni un felisit'é, pasobra Bolívar di ku ne ba desobedesé mi, m'a bisa bo no bai ei denter nan, pero te a habri kaminda na 18 i 17 pa Angostura, pa despues ora nan mat'é, Brion ku Piar kaba e trabou drenta Orinoco, anto via Orinoco konkistá e parti di Colombia move den búskeda di Perú den harmamentu di e Gran Colombia den kual e ora e nòmber Bolivia ta aparesé, siudat, pais di Bolívar. Ta tin hopi sapateamentu riba esei, pero nos ta bai pa ataká e legato di Bolívar pasobra Brion ku no ta tin e vishon di Bolívar a kere fielmente ku e ta tin e kurashi i e pensamentu pa logr'é. En todo caso bo por bisa un di dos Bolívar a nase despues ku nos a sapateá, mundu a sapateá, Merka a sapateá, ku a bin pa kaba e trabou di Bolívar ku ta presidente Chávez ku a ser matá. Ke desir di ku ku e introdushon aki mi ke mustra ku Den kaso, nan mi djis repasá, den kaso di Brion, di a bin tuma e a disidí, pasobra nan a bin, nan a skibi un biografia riba Brion, ora un hòmber a bin hasi, un eskritor a bin hasi un peregrimahe kaminda Brion tabata ta dera. Wal a mira e, por di ser si a mira awor ki el a bolbe skibi un buki pasobra e no ta den e kondishon ku e mester ta di rèspèt. Anke ku awor aki nan no tin niun garante den dje, pero bo por a us'é komo un museo, un lugá pa hende para gratu ketu ku bo ta bende un kantidat di kos ku ta duna nos e konekshon ku un dje yunan di Kòrsou ku un ròl klave den e pensamentu di libertat, fraternidat i igualdat. Presidente Guzmán Blanco, Antonio Guzmán Blanco, dia 27 agosto di 1881, ta pasa un, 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 un resolushon presidensial pa bisa ku ta bai buska, si ta asina ei, ta bai buska ayanan e restonan. E ta nombra un komishon dia 29 di augustus kaminda Buyey ku dos yu, dos nietu, bisnietu di di Brion tabata den Tomas ku Guillermo Golding. Anto nan mester a encaminá tur e proceso cu gobernador, cu tabata gobernador Johannes H.A.W. Baron de Weert te ku di Weert di Heert te ku Eversberg. Asina ta ta. E ta Baron di Heert te ku Eversberg. Si bo buska e mapanan geográfiko di antes bo ta mira Baron di ki teritorio tabata. E tabata ta gobernador, e a duna su ok. Pasobra bo ta bai den graf. Gobernador mester un ròl klave den e tipo di konta. Meskos ku ora a dera Brion ya kaba ta tin bastante difikultat pasobra a start henter e proseso pa stòp di dera hende den nan propio teritorio. Pero gobernador e tempu ei tambe a duna ok pa e wòrdu derá den tereno propietario di nan famia ku ta Rosentak ku ta pega na e plantashi Blenheim. Haña e permit di Johannes Haawid ku ta baron di Heert te ku Everberg. E ora a buska un notario pa lanta e akta pa bo ta su amar bo ta bo ta bai ku e habri graf ku e no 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 mester sa sigur e tin nan ken a bisa ke tin nan a sertifiká ke tin nan a skibi nòmber di hendenan ku a bisa ku ta tin nan ku a yuda identifiká e graf a forma un komishon, a habri e graf, a nota ken tabata presente i a dokumentá esei pa siguientemente den un kaha di mahòk sigui e seremonia ofishal organisá pa e komishon akinana ku ta na kas di su tata kaminda Theodor su ruman tabata biba. E kas no tin mas, Breedestraat topa Nannysteeg ku a wòrdu tirá abou. Hende por despedí un bia mas di Brion, anto a pidi Johan Palm traha un marcha, Treurmars Brion, e promé. Despues, shen aña despues, Coco Palm tambe ta traha un marcha di Brion. Esei mi tin, e otro tambe ta grabá. A manda invitashon pa tur representante, a krea un stut ku a pasa di Breedestraat dje kasi nanan pasa Plaza Awa Saco, no tabata Plaza Brion e ora ei, Molenplein, bin Consciëntiesteeg pa yega na Misa di Santa Ana i nan a tira e despedida spiritual i e seremonianan pa siguientemente e stoet hibele na un ponchi ku ta hibele na e barku ku ora e barku a sali nan a salud'é ku diesnuebe bala di kayon. No. Asina el a bai, el a keda un par di luna na kaminda a hibele ei na na Venezuela. Ta na 18, un aña despues e seremonia huntu ku e komishon famianan di Brion i representantenan djaki ku tabata te a bai huntu ku e hopi interesante huntu ku Daniel Florencio O'Leary ku ta un irlandes ku tambe a bringa man a man ku Brion e O'Leary mas tantu na e parti di Colombia huntu ku Bolivia. Asina bo ta mira bo ta strukturá anto riba esaki tambe un akta wòrdu lantá di manera ku nos por sigui awe tur e aktanan einan. Anto tin hopi kos di nos historia ku nos no tin pasobra nan ta den aktanan skondí na Hulanda òf na Spaña òf na Portugal òf na Fransha pasobra Hulanda no ke pa nos realisá ku nos tin un forsa, un forsa di ta libertador, hende ku ta mira i purba modo di mira asuntunan kompletamente diferente. Esaki mi ta wak un dje forsanan. Edzard, Edzard, bon dia. Bon dia, Tico. Kon ta bai? Sí, mi ta wak bo tambe komo un dje forsanan pasobra den bida nos por nos por keda sintá òf drenta den chat ku app group manda palabra manda palabra manda palabra ami ta pro mi ta kontra mi ta kiko mi ta torna pero nos no ta hasi nada hinka dede den nanishi koba tra bala tira pero pa bo bisa wèr dame un rato pasobra tin un par di pregunta ku mundu no kier kontestá uno ta na unda covid a kuminsá si e tabata ta natural òf e ta fabriká, ki ròl Merka a hunga den dje, ki ròl China a hunga den dje. Pasobra si bo sa unda e orígen ta, bo sa komo tin di atak'é. Pero no ta interesá dje esei. Direpente nos a bisa un tratamentu nos ta solushoná e problema ku no a solushoná e problema pasobra ayera atrobe un un avion un piloto a muri den buelo di manera ku a trese tur un konsternashon. So nan oblig'é di bakuná, awor ta bin bastante protesta. Loke mi ke bisa ta, abo sinta i bo a bisa, no, wak dame ratu. Ta meskos ku na ántes, no? Sífilis ku gonorea ku e spañolnan a trese, ta bisa ku e djanan ta suak. Ta pasobra nan a tene relashon seksual ku nan, no? Ke si si bo ke para sífilis ku gonorea. Bo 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 tin di tin un komportashon moral nèchi, anto ta ta katólikonan. Es desir di ku den suma cum laude un violashon asta teológiko di komportashon robes. Hòrta lugá di hende ku ta ta eksistí kaba, sakia e lugá, kometé genosido kultural ku awor nos ta realisá komo tal, pasobra historia ta bin bin konfrontá bo ku ku esei. Anto abo por ehèmpel haña hopi resistensia tambe, pasobra bo ta pensa diferente, pasobra a pasa henter e proseso, anto finalmente e rapòrt ku tur hende di, ah, bo ta kohe kèns, ta bende doi, ta bende bo ke bende kos. E mecanico a resulta awor cu ta un di e raportnan mas baha, e ta mas di download, mas consulta y hasta pa prensa ta husele pa por nuansa pasobra ami ta aplica loke bo a bisa pasobra si mi tene cuenta cu e weer y tin mi disciplina recomenda lo mi tin mucho mas tanto exito sin ku pasa ningun bakunashon. Ami tende di bo, kiko a impulsá bo ariba sierto momento pa bisa, ey, bo a dami rato, ban, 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 ban hasi algu anto. E hasi algu i ta hopi ora di di trabou, ta hopi investigashon. Sí, bon, mi ta kere e kos primordial, anto frankamente mi ta kere eigenlijk ta un kos ku tur hende, tur hende tin e mesun problema, tabata miedu. Francamente, ora e virus a lanta cabes den februari, bon, mi tabata, mi tabata wak den, den China caba den december, pero ora el a yega frontera den Hulanda, mi tabata sa cu, bon, el lo yega Curaçao e ora ei tambe. Anto, francamente, mi tabata tin masha hopi miedu. Miedu no pa ami mes, pero miedu pa mi mama. Pasobra mi mama ta mas cu 70, e tin un tiki sobrepeso, e tin problema ku su pulmon. Anto bo mester kòrda ku den mart e loke nan tabata nan te ainda ta yama infection fatality rate, e persentahe di hende ku ta fayesé si nan haña e malesa, nan a prognostiká esei na 3.4%. I men tiko esei ke men ku den mart ami tabata den un situashon manera tur hende den cual mi tabata pensa e e un den 30 hende ta bai fayece. Esey ta un number astronomico. Anto e ora mi di bon, si henter mundo tin un den 30 chance, probablemente mi mama tin un chance mas grandi ainda, pasobra mi mama si e bai den awacero ya caba mi mama cu e. Dus francamente tabata miedu, miedu, hopi susto. M'a kumpra den februari, m'a kumpra e e e gas masknan, bo sa ora bo ta bai guera biológiko, m'a kumpra e gas masknan di 300 euro kada un, m'a manda pa gas mask pa Kòrsou, m'a manda filter pa Kòrsou. Anto, paso frankamente mi tabata tin miedu. Anto esei mi ta kere ta eigenlijk por sona un tiki straño, pero mi ta kere esei ta por uni nos, pasobra e hendenan ku no ke ku ke bakuna òf a bakuna, nan tin miedu ku nan ta muri si nan no ta tuma e bakuna. Anto mi ta kere hopi hende no ke tuma e bakuna pasobra nan tin miedu ku e bakuna ta mata nan. Ke men e kos ku ta uni nos eigenlijk ta miedu. Anto esei ta un instinto hopi natural. Den anto den e instinto ei, anto hende bai, hende lo bai bisa, bo mester sa kon kos ta bai awendia, nan ta bisa, ah, e guy ki ta kere ta psicoloog, e ta wak, mi ta un academico, ke men mi ta studia henter dia, esei ta e kos ku mi ta hasi, mi ta lesa yen estudio, tambe over di psicologia, anto ora bo lesa e estudionan di loke nan ta bisa klinische psychologie, bo ta nota ku ora un hende ta haña ègt un sustu, eigenlijk tin dos reakshon so nan por tin. E, e, e ta yama flight or fight response. Ke men esei ta bo instinto basal, kasi un instinto di bestia bo por bisa, ku ta òf e ta freeze, e ta panikiá, e no por hasi nada, òf e ta fight. Bon, anto esei ta un kos mi kier sa maña den mi hubentut ku ya, mi ta un bringadó. Dus einan e susto eigenlijk a duna mi e push pa mi bai investigá pa wak un manera pa salba mi bida, anto wak un manera di salba bida di e hendenan ku ta ser kerí pa mi. Anto esei básikamente tabata e gasolin bo por bisa ku m'a haña pa mi pa mi bai dilanti. Pasobra frankamente mi no tabata bezig di skor punto ku niun hende, mi tabata bezig te ainda te dia djawe mi ta bezig di protehá e bida di mi mama. Esei ta básicamente. Bo por bisa tambe e ta mama su jongetje, ami no tin problema ku esei. Mi stima mi mama masha hopi, anto mi stima mi ser kerinan, anto si mi por protehá nan, mi semper lo hasié. Esei ta un parti ku mi ta kere ta parti di mi. Papiando di biniendo bèk, m'a bringa hopi pasobra ántes ora mi tabata chikitu, hende tabata e pasobra nos tabata biba den Otrabanda, na Jan Erasmusstraat i Van Leeuwenhoekstraat, hopi serka di unda Piar a krese tambe. Despues nos bai, nos a bai Schelpwijk, semper riba baiskel mi tabata bai skol. Anto ora mi tabata kore dor di Brievengat, un mucha chikitu, mi tabata chikitu tambe, tabata bisa, Ey, makamba! Awel, kiko bo no ke sa kuantu bia m'a bringa pasobra un hende yama mi makamba. Pasobra mi wela, ke en pas deskanse, semper a siña mi ku e ta latina e ta, venezolana di Maracaibo, ke men mi ta identifiká mi mes hopi mas ku un, bo por bisa un kurasoleño, ta p'esei mi ta bis'é asina. Anyway, esei ta e kos ku a buta mi investigá e materia pa uiteindelijk mi wak un manera ku mi por kontribuí na evitá ku algu malu lo pasa ku mi mama i di e forma ei kontribuí ku kos malu no ta pasa ku mi yu, ku mi ser kerí. Esei ta básicamente e historia. Bo a bisa un punto importante, no? Pasobra den deportenan ku hopi riesgo tambe bo ta mira ku ya un hende ta spanta ora meti auto duru, motorcyclenan ku ta bula altu, e tipo di kompetensia, pero otro ta haña e adrenalina pa por deal ku e kos ku lo por peligrá su bida, pero ku segun e E tin e spiritu pa por kontrolá esei, anto asina logra hopi kos. I nos a mira den e Libertadornan tambe ku a lucha, básikamente, kámara a bira, básikamente a ku riesgo di muri, ku riesgo di pèrdè nan parti material, nan a hasi un kantidat di kos ku awor ki historia ta papia di nan. Promé ku nos sigui, kon bo ta mira e asuntu ku Mientras tanto ku ya asuntunan delikado ku a pasa kasi 204 aña pasá den historia ku finalmente presidente Nicolas Maduro siguiendo e mandato ku presidente Hugo Chávez Fria a dunele a logra, e ta bisa ta logra trese union bek ku Bolívar ta ke dor di hasi hustisia. Hiba e libertador di Sur, Manuel Carlos Piar pa Panteon, ku ta e mausoleo di Venezuela. Huf, bo ta puntra mi un un kos sumamente importante. Bon, na promé lugá, mi ta kere ta un kos ku ta bon pa nos yu Kòrsou rekonosé ku nos ta eigentlik un poblashon sumamente, como mi ta bisa, bo sa, mi no sa, mi no por usa e palabranan bon, pero básicamente ami ta kere ku Dios a bendishoná nos pais. Dicha, nos ta dicha. Korekto. Bon, anto mi wela su nòmber tabata Dicha, djis pa bo sa. Mi ta kere nos ta dicha pasobra si bo wak un pais chikitu manera Kòrsou, Anto bo wak kuantu hende hopi speshal, eh, manera un Manuel Carlos Piar, eh, manera un Pedro Luis Brion. Si bo wak e, pero tambe e lugá di Kòrsou, pero anto esei no hende di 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 pasado solamente, pero hende manera Dòkter Pinedo, masha hopi hende hopi speshal eigenlijk Kòrsou a trese dilanti. Anto ami ta konsiderá un hende manera Piar, ya, sumamente special. Kòrda bon, hende, hende mester rekonosé e manera ki ora e tabata tin 26 aña so, eh, el a bai den bataya, el a bai den bataya na Haiti ku 29. Anto esei ta un kos, mi, wak, mi no ta bai bisa mi di, di identifiká mi mes ku Piar, pasobra mi mes sa mesora hende ta bisa ken e ki kere ta. Anto, for the record, mi tin sumamente hopi rèspèt p'e, pero e, pa ami e ta simbolisá ku Fe unda bo ta bini no tin ningun nifikashon unda bo ta bai. Ya, si bo wak e historia di Piar, bo ta wak fe unda el a bin, e, e den un, un parti humilde. Ya, su mama tabata un mulato. Anto bo ta wak eigenlijk kon, kon, ku disiplina, perseveransha i vishon Te unda el a yega esei ta ya increibel pa mi, of no increibel, mi tin sumamente hopi respet pa un PR, anto eigenlijk Mi ta haña jammer ku den skol nos no ta siña e tipo di kosnan aki manera nos a siña antes. Anto un hende manera abo Tico semper ta papia over di dje. Mi ta kere ta hopi importante pa nos siña bek di nos pasado pasobra den frances nan ta bisa l'histoire se répète, e historia ta ripiti su mes. Dus mi ta kere e kos ei ta masha masha importante pa. Bo a menshoná un punto importante pasobra segun nos awendia ta ora bo tin título bo ta so bo ta konta, pero Piar tabata un autodidacta, ke desir i ta tin otro forma pa akumulá informashon, anto bo a usa es e e e e waki den relashon seksual bini ta e sumo cum laude di e relashon seksual, e gloria di e relashon entre un hòmber ku muhé, el a bin. Un satisfakshon total. Awor, antes, hendenan ta move pa gloria, òf gloria di bai shelu, anto no lubidá, pone den, djis pa bo komprondé, mi ta bisa bo pa bo hustifiká, e teroristanan tambe ta pensa esei, no, ku nan bida, no, tin un gloria mas grandi ku nan tin di para p'e. E gloria inmortal ta pa esnan ku ta ku kurashi, brabu. Nan a sa di laga nan patria i nan famia pa yega na regionnan straño pa por ehekutá nan pensamentunan liberal. Ke disidi ta hendenan ku a hasi hopi sakrifisio, a dominá tur idioma, e tabata dominá spañó, ingles, franses, papiamentu, e ta dominá gueni i e tabata dominá kreol, no patuá, kreol franses. Ta nifiká ku un hòmber sumamente hábil, anto ku mensa kènis. Ora Jan Hartog a kompará Piar ku Brion, e ta bisa bo, bo ta mira un diferensha si, pasobra ora Piar harma un ehérsito, míles di hende ta join e. Lamentablemente Brion den dos okashon keda laga e paramilitar kurasoleño pa yuda ora entei ku ora tin atake sea ta di ora ku e hulandesnan atrobe ta faya na defende Kòrsou kontra franses ku inglesnan. Un bia el a haña shen sinkuenta i piku e di dos bia el a haña apenas seis shete hende. Ke disidi djis pa bo mustra ku e ta tin un kos speshal pa pa dil i trata ku hende pero ta un hòmber blanku wowo blou. Anto, ta importante pa nos sabi esei, pasobra tin bia nos gusta balotá hende pa su koló, pero tòg bo ta mira e trauma dje molèster di loke el a mira ku nan ta hasi ku su mama i ku hendenan di koló. Anto, esei a hasi su mishon di bida ku e hende liber, pasobra el a primintí Petion ku ta ta eksitoso, mira despues kiko nan hasi ku Haiti, pone nan paga tur e debenan Di en bes di Francia paga nan, nan paga pasobra nan a hasi e revolucion pa libera nan hendenan. Ke disi, ora mi wak e contratiemponan di atakenan ku a bini di e falta di a lo menos tuma pausa ora un hende ta presenta un kos pa bo por analis'é, anto us'é, paso si no, historia lo bin bek bin bisa nos, kòrda ku historia bin bisa nos ku Hulanda, Inglatera, Francia, Spaña, Portugal a kometé krímen kontra humanidat ku no tin mag di pasa ainda. Anto Sekretario General di Nashon Uní a bolbe bisa ku mester bin reparashon i mester para ku kolonialismo i mester stòp ku strukturanan fiktisio legal pa sigui i prolongá dominio bou di otro término, loke Hulanda no ke. Anto bo nos haña un. Hende ku nan ta bisa skori mori, paso segun nan presidente Nicolas Maduro tete homber, hasta Hulanda ku Merka ku gobierno di Rhuggenaath a start un pompamento ku e presidente, pasobra ta otro e tete awe no a bai deal kuné. Anto e ta bin korigi Un asuntu ku por ta eksplosivo den su pais, pero ku el a bisa, Piar ta bai panteon i nos ta uni e gruponan bolivariano i di Piar pasobra tur a lucha pa e Gran Colombia. Bon, mi ta, no, no solamente di, mi ta di akuerdo ku bo, mi ta bai mas leu ku bo. Pasobra mi tambe a a lesa hopi kos over di piar. Anto frankamente Tico atrobe danki pa pia pasá den juli mas siña masha hopi mes di bo. Anto m'a bai siña un parti di mi roots tambe. Anto manera ami ta lesa e historia di PR, anto mi ta kere esei ta un kos ku mi ke spera, anto mi ta kere ku lo bin bèk, ta ku un hende mester ta outéntiko. Anto ora mi lesa tokante di PR, e tabata un hende no solamente inteligente, pero e tabata hopi, e tabata tin su mente habrí, e no tabata close minded ta pensa un direkshon so. Anto e tabata humilde, anto e tabata tin un kurason habrí. Anto ami ta kere, anto m'a siña esei di señor Oscar Castillo, ku m'a haña lès di dje hopi, hopi aña pasá. El a splika nos tin tres forma bo por bisa di poder. El a bisa, el a splika nos den hulandes. Bo tin macht, bo tin gezag, anto bo tin invloed. Bo tin influensha, bo tin, mi no sa kon bisa gezag den papiamentu, anto bo tin poder. Poder. Autori bon, ya, bon, bo tin macht, dus ke men, mi ta bai splika di otro forma. Macht ke men bo tin e poder pa buta un hende hasi algu. Dus den e kaso aki, laga nos tuma e corona, e pandemia di corona, gobièrnu por tin e poder pa bisa, ok, si bo no ta vakuná, bo no ta bai den e restaurant ei, anto keda sportief. Pero frankamente, ni maske bo ke keda sportief si òf no, nan tin e poder pa buta esei, pasobra nan tin e, nan tin esunnan ku tin e monopolio di poder. Influencia ke men bo ta mane un influencer mane riba social media den cual bo ta bisa algo anto hende por scucha bo anto nan ta bisa oh por ta asi por ta no pero bo por influencia so. Ora bo tin gezag esey ta e cos mas fuerte mi ta kere cu tin paso den gezag bo no mester di poder pa haci pa hende haci locual bo ke cu ora bo tin gezag Ke men e hendenan fe nan mes nan ke hasi loke abo ta sugerí. Anto ora bo ta papia over di un un hende manera Piar, pasobra e tabata un hende humilde, humilde di pueblo, habrí, ku hopi empatia, mi ta kere outomátikamente hende lo kier a siguié. Anto esei un hende ku gezag, ta un menasa hopi grandi pa hende ku poder. Tuma Gandhi, tuma Mandela, Eseinan tabata, bo por bisa te hasta Hugo Chavez tabata tin hopi gezag tambe, pasobra e hendenan humilde tabata tin ègt un amor p'e. E problema ta, ora bo ta bezig di deal, anto mi ta bisa esaki sin un problema personal, pasobra mi ta mi ta un sientífiko di data, ke men mi ta wak hechos sin sin wòrdi ki un hende ta pensa di esei. Pero ora bo tin un un Latino Amerika ku ta bezig di kambia, anto bo tin un hende manera Hugo Chavez ku un un pais manera Merka ta nota ku e tin hopi gezag, outomátikamente esei ta bai kontra di e kosnan ku nan ke, pasobra naturalmente Merka ke nan influensha den region, paso influensha ke men poder. Dus outomátikamente bo tin e konsekuensha ku bo tin dos poder ta bai bringa kontra otro, desafortunadamente ya Merka ta sumamente poderoso, anto Merka ta traha huntu ku Hulanda, ta yega na Kòrsou, anto di e forma ei bo ta wak hopi bia manera den e kaso pa bin bèk na e punto, bo ta wak hopi bia ku den e kaso di Piar, ya, probablemente el a wòrdu fosilá, e narativo ofisial ta ku e no a keda skucha Bolívar. Ami ke pensa ku Piar tabata un hende ku asina tantu gezag ku hende tabata tin miedu di dje, pasobra e por a bira masha masha grandi mes. Anto no solamente grandi den Venezuela, pero grandi den e region. Esei nos mester komprondé. Anto desafortunadamente bo ta wak esei pasa kada dia rònt mundu ku hende ku gezag ta wòrdu kibrá pasobra un hende ku gezag ta un menasa pa esunnan na poder. Anto mi ta kere esei bo ta keda wak i la histoire se repete. Si no, hopi bon análisis pasobra laga mi para un ratu ketu pasobra bo a menshoná un par di kos klave laga mi para ketu na dos clip ku mi tin aki nan. Laga mi para ketu pasobra si un presidente bèrdat manera Hulanda ku Merka a a pretendé, anto nos nunka a kuestioná. So no nos ta tuma kosnan lying down, nos no ta kuestioná, ta den Tweede Kamer bo ta tende splikashon dikon na Wakao Hulanda a traha un base militar. Ta den korant nos ta tende un komunikado di Konsul Venezolano ku ta benka miones den fortalesé henter un un edifisio kaminda ta konsulado ayá na Berg Altena. Nos ta tende la ainda, nos ta puntra, ey, één en één ta kuantu ta? Dikon Hulanda? Dikon Merka nan a haña kos kaba for di Venezuela? Kiko ta e kos ku ta move nan ku nan ta hasiendo e sètnan stratégiko? Pasobra nos ta mira si ku Sekretario General di Nashonnan Uní ta bisando shonnan e rekolonisashon atraves di métodonan finansiero di poseshon di teritorionan i dominio di e pueblonan ta robes. Nos no por sigui ku e modelo einan, pasobra te ta hiba ariba sierto momento ku ta sakia paisnan, ku e paisnan ta kuminsá drenta den migrashonnan. Anto awor nos ta tene nan komo manera na hèki ku nan no por drenta e pais i awor na Kòrsou atrobe a resultá ku te ainda nos ta trata e no dokumentado robes. Nos asta manda nan bèk na e pais ku tur peligro ku esei tin. E desir di ora nos ta spil historia bisa oh ma hendenan di antes ta kruel, esnan ku di West Indies Company ta kruel. Nos tin di bisa kiko nan a hasi ku nan ta ta kruel, ku nan ta tin falta di kurason pa nos wak si den nos Gobierno anterior gobierno wak ta falta e mesun ta mira mesun caracteristicanan aki paso finalmente si nos ta rumannan di otro si despues di 1945 ora Liga di Nacion ta casi muri cuater pais ta hinca cu veto recht sen den dje pa lanta Nacionnan Uni bo tin di haci bo mes e pregunta tambe ta ki rol Nacion Uni cu ta United Nations World Health Organization cu United Nations World Tourism Organization ta hunga den tur aspectonan di bida cu ta influencia nos, pasobra esey ta un een en een en een cu ta yuda nos clara y comprende un cantidad di cos sin culpa ningun hende ainda pasobra e unico ventaha cu nos tin ta cu si nos muri Nos no tei, pero historia ta scupi e cosa ki e bon y pisa e loke hende haci y lag'i haci y ojalá cu nunca e mester ripiti bisa, hey bo sa kico? E henter asunto di covid ei no tabata tambe un genocidio contra humanidad. Mi ta spera Juan, amigos, sí, na, laga mi, laga mi reacciona pasobra bo a bisa un par di cos sumamente clave anto interesante. Wak, ge, anto mi no ta bai ferfela hende, pero Wak, geopolitica, geo, eh, ke men nos planeta, geopolitica ta algo di berdad, eh. Bo tin un par di wereldmacht, eh, bo tin China, bo tin Rusia, bo tin Merca. Anto, anto basicamente, anto esaki mi ta atrobe bisa sin, sin ataca niun hende, ta un hecho, asina e geopolitica ta, ta cu eigenlijk ta un wega hopi grandi di ajedrez, ok. E e e world powers nan, anto asina ta, nada personal, nada malo ni ma ni mes bo no por bisa ku e ta ni malo, nan ta bezig di proteha nan interes, proteha nan poder, si nan por krea mas poder, expand mas, esei ta mas bon pa nan. Ta p'esei bo ta wak China ku ta bezig ku un expansion policy den cual bo ta wak hopi chines bai rond mundo, nan ta bai Suriname, nan ta bai Africa, pasobra di e forma ei nan ta crea mas influencia, anto mas influencia ta mas miho pa nan. Ta un wega di ajedrez e ta. Ora mi ta papia di wega di ajedrez, laat mi splica un tiki mas. Wak, e, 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 e reina den e wega di ajedrez ta esun mas poderoso, anto pasobra e ta proteha e rey. Anto den e wega pa bo gana tin bia bo mester sakrifiká. Bo ta sakrifiká un peon, bo ta sakrifiká un loper, bo ta sakrifiká un kabai, bo ta sakrifiká sierto pidanan den e wega pa bo gana e wega. Anto nos mester rekonosé espesífikamente ora bo ta un pais chikitu outomátikamente bo ta un peon. Pero no tur peon ta mesun importante. E peonnan den mitar ta esunnan eigenlijk mas importante ku e peonnan pafó. Pakiko mi ta bisa esaki? Kòrsou ta un peon e ta. Pasobra e ta un peon stratégiko den kosta di no solamente Latinoamérika, pero di Venezuela i naturalmente di Latinoamérika. Loke hende hopi hende no sa, anto nan por bai, pasobra e kos ya hopi hende no sa, pero ora bo bai Sint Joris, um, bo lo nota na un lugar hopi spesífiko, anto bo por yega, yega einan, no ta prohibí. Um, tin un afluisterstation na Kòrsou, na Sint Joris, um, ku ta un di e afluisternan stations, anto nan tin desenias kaba na Kòrsou ku ta luister af henter e region. Bo mester rekonosé ku Hulanda ta un di e paisnan ku ta luister af, anto nan tin inteligensia sumamente alto. AFD rond mundu ta konsiderá un nivel mas alto. Ta p'esei un, un pais chikitu manera Hulanda ta, tin asina bon relashon ku Merka. Pasobra eigenlijk Hulanda ta hopi stratégiko, no solamente pa dor di Kòrsou, pero tambien tambe unda Hulanda mes ta situá. Dus nos mester rekonosé esei, anto nos mester rekonosé ku asina e bida ta bai. E, e pregunta e ora bo mester puntra bo mes komo pais ta, ok, si mi sa ku, si, ku mi ta un peon, ki mas mihó ami por hasi? Pasobra abo ke ta e peon ku ta banda di e esun ku ta bezig di gana, no esun ku ta bezig di pèrdè. Si nos tuma Venezuela komo ehèmpel, ah, esaki ta kon echo, bosnan konosé mi kaba, mi ta papia over di echo so. Venezuela tin e reserva mas grandi di krudo na mundu. Ni Saudi Arabia no tin esei. Kon por ta posibel, Tico, ku e pais ku e reserva mas grandi di krudo na mundu ta asina pober? Esei ta pasobra otro poder ta bezig di tene abou. Ya, anto si abo por sòru ku un Venezuela no por eksportá su krudo, ya, e ora ei, einan e wega ta kaba. Mi ta duna bo otro ehèmpel. Den Rusia awoki, Rusia ta hopi kontentu. Pakiko? Hopi aña nan tabata tene abou tambe, pero awor ku e preis di gas a subi, ken tin e reserva mas grandi di di gas? Ta Rusia. Ke men, Rusia awoki ta hopi kontentu, pasobra ya, tur hende mester di su gas. Ta p'esei nan a krea e Nord Stream dos, pasobra esei ta un linia ku ta sòru ku bas, anto by the way, Rusia a hasi esei ku Ukraina. Bisa Ok. abo ta verlo? Ja, Bo ta tende mi? Ja, bo si, back, si. Ah, La manera bai ja, si, si bo hasi vervelo, mi ta sere kranchi. Kranchi. Anto esei ta basikamente, dus e, e, e wega geopolitiko um, ta manera e ta. Anto e, den e wega ei bo mester tene kuidou um, pa bo no puta e net esunnan robes uh, rabia. Pero laga mi bisa di otro forma, si ami tabata Venezuela, mi la tabata tambe mi tabata sumamente mal kontentu ku tin AWACS fe Kòrsou, pasobra nan por skucha, tende, wak tur kos ku ta pasa den Venezuela. Abo no gusta tampoko ora hende ta ku un verrekijker ta wak den bo kas. Awèl, asina e kos ta. Pero esei atrobe e problema ta ku laga no, no, mi no ta bai bisa ku nan ta mesun kos, pero komo ehèmpel, Piar tabata tin hopi gezag. Hugo Chávez tabata tin hopi gezag. Anto loke Hugo Chávez a hasi, el a bai hinka dede den Merka, bai ferfelá nan. Anto e tabata bezig di konstruí tambe the United, ja, bo tin the United States of America, e tabata bezig di krea the United States of Latin America. Bo mester rekonosé si tur e paisnan den Latinoamérika uni, Hesus ei, e kos ei ta bai kambia henter e geopolítika rònt mundu. Dus, naturalmente, un Merka ta bai bisa, no, no, nos ta bai sòru ku nos ta pone un CIA riba e kos. Pasobra esei ta loke CIA ta hasi, nan ta bezig di protehá e geopolítika di Merka. Dus ta lógiko, desafortunadamente, ku e tipo di kosnan aki ta pasa. Pero, manera nos a wak ku piòr, e kosnan ke pasa dékadas, shen aña, aña. Ta bon pa pone e marko einanan, anto kasi mi ta sinti un tiki falta dje echo ku e covid ta stroba bo di Sigui monitor e pensamentu robes ku nos a kere ora pensa nos ta regalá refineria ku kòt ku a bin e idea di Charles Cooper den oposishon pa wanta kòt kumpra petroleo awor ke ta bou e no awor petroleo ta keda barata awor Hulanda rekonosé ku nunka na pensa ni a analisá ni niun hende a analisá ku e kos ei ta bai kambia, ku Inglatera tin problema di suministro, ku Hulanda ta bai drenta problema di suministro, ku kompanianan pa motibu di gas na Hulanda ta stoi fabriká aluminium, stoi stoi fabriká bricks pa traha kas, pasobra ta muchu karu, el a bira muchu karu. Lo ta un kos ku lo bo tira bista den dje tambe. Bon, Es mas, wak, mi ta analisa, mi ta un analista di data. Hende konosé mi dor di e lei di emergensia anto dor di Covid, pero mi ta hasi hopi diferente trabou. Anto den e kaso di e refineria mi a hasi un trabou pa un sierto grupo di análisis tambe. Pero ya, esei atrobe, wak, e mi ta bin bèk na un punto ku nos a kuminsá kuné. Wak, mi a kuminsá hasi estudio pa protehá mi mama. Nunka mi no tabata tin e idea pa krea un estudio ku lo a bira e estudio di mas download na mundu. Mi no a plania esei. Mi tabata tin un meta, e meta ta pa hasi e mihó trabou ku mi por hasi, ku ta analisá i di e forma ei nos a yega na un dokumento ku awo ta tin un kalidat asina haltu ku awo ki ta wòrdu di download. Pero uiteindelijk ta e mandatarionan ta esun ku uiteindelijk tin e poder pa hasi e kambionan. Pero uiteindelijk ta e pueblo, anto esei ta fei unda Piar tabata haña su poder, su gezag, tabata e pueblo ku ta para tras dje. Anto mi ta kere e kos ei ta e kos mas importante ku pasobra mi ta kere ku historia ta bai mustra ku nos tabata na e bon parti di e historia. Ja? Anto e e e esei ta un kos ku pasobra mi ta religioso, ke men pa mi e bida ku mi ta biba awoki tin konsekuensia pa unda mi ta bai. Asina ami ta pensa. Esei ta mi religion. Anto mi ta spera ku hende na mando ta pensa un tiki asina tambe, ku nan no ta biba solamente awe, pero nan mester pensa tambe, ok, pero si e kos sali ku mi tabata robes, ya, bo mester tin e responsabilidat, tuma responsabilidat pa e desishonnan ku bo a tuba tambe. Sí, anto, his, bo ta skucha mi? Sorry. Sí, no, mi ta skucha, pero mi headset a, a, e bateria a... Ah, ok. A, no. Guarda. Recharge, mi ta bin back kuma di. Recharge. Sí. No, e punto na ita punto na interesante. Ravelli ta kore bai bin back, no ta kita laga nos, mi ta contento que la acepta e invitacion pasobra e análisis ki ta pone nos mira ku tin biaha den poder y abuso di poder, bo ta cana cierto trayectoria cu ta bin hònt bo, pasobra si e hiba bo n'e caminda cu finalmente bo no ta haña rason, bo ta bin haña hopi hende descontento. Anto e popularidad ariba cierto momento di esnan cu tabata expertonan den PMO hunto cu Chonky, nan popularidad a baha completamente pasobra nan no a anticipa. Anto gobierno ta mira cu vision padilanti y nan kier a yuda gobierno pero nan yuda cu vision padilanti ta p'esey un vota pa nan a vota pa gobierno pero gobierno laga nan haci loke nan kier. Anto awor nos ta mira cu nos a cay chikito hopi di nan kier drenta den e area di makelaar so CPA no ta trece mas negoshi den nos af. E ke bira makelaar ku e nos mueyenan laga hendenan konstruí apartamento, e ta tuma e tereno den erfpacht serka gobièrnu, anto e ta traha su ñiki yuki ku e ta gana e sèn i e ta haña e ganashi, impuesto no ta haña nada. Apesar mi ta kontento ku minister Cooper di ku e Brion werf si, ku ta dediká na Brion, bo no ta hañ'é, bo no ta makalar, bai buska negoshi trese pa nos, esei ta bo trabou. Ke desir di Mi ta bolbe pone e esaki anto despues mi ta bin kuné bek. Mi ta, mi ta. E gloria inmortal, manera bo bisa, si un hende ta di bon, si e tin bon kurason, e loke ke ke laga atras, no? E mester tin un pensamentu ku sea ta awor òf den futuro, historia por husga mi, anto mira e gloria inmortal ku mi a hasi akinanan, ku mi a hasi sakrifisionan di mi mes, di mi famia, hopi bia no pa motibunan material ni pa ganashi material, pa un pensamentu ku ta hiba hende dilanti den nan libertat, libertat di move den bon salú. Anto, esei ta hasi e tema di salú asina delikado, pasobra den dje tin un kantidat di derechi di e ser humano hinká den dje. Anto, ora bo mishi ku esakinan, bo ta krea resistensia innesesario, pero si bo ta kurando e asuntu, un ta problema, pasobra ariba sierto momento, si mester amputá un pia di bo, pero bo ta sigui biba, lo bo apliká un kos doloroso, un pida di bo ta muri. pa bo keda biba. Pero no si mi amput'é, mi ta muri mas lié. Ke desir di ku e risikonan nos tin di tene nan si bon den balansa ku finalmente ta e hende ta disidí pasobra tin bia e hende tin un kos kanseroso anto e ta bisa bo, Dòkter kuantu tempu mas mi tin? E ta bisa seis luna. E ta bisa oke e ta bon. Mi a biba na pas. Mi no ta bai tuma e tratamentu kímiko einan pa pusha un par di luna mas. Mi ta usa e seis luna ku ta sobra mi por disi un tiki mas. Pasobra kada dia ta konta. Anto, bo por impidí un hende di tuma un desishon asina nana dor di konsider'é bo enemigo. Laga mi bai awaki ariba e e parti ku presidente Nicolás Maduro kon e ta trese asuntu dilanti. Anto mi ke bo komentario riba esei. Sin lugar a duda, en la campaña de Oriente y en la campaña de Guayana, en 1817 hubo las dificultades materiales, físicas, armamentísticas, políticas, ideológicas, personales. La construcción de la Unión, del mando del Ejército Libertador de Oriente y del Ejército Libertador de Guayana, fue un proceso turbulento y a veces traumático. Todos esos procesos llevaron al lamentable y doloroso enjuiciamiento y fusilamiento de nuestro gran libertador del sur, Manuel Piar. Ya la historia se ha encargado de poner todo en su justo lugar. Ya la revolución inspirada en Bolívar, nuestro comandante Chávez, y lo que me corresponde a mí, hemos, hemos puesto todo en su justo lugar. Y sin lugar a duda, Manuel Piar es uno de los libertadores y de los héroes de la patria venezolana y va para el Panteón Nacional. Estoy de acuerdo con la profesora Cabello. Aprobada la propuesta de la historiadora y profesora Cabello. Manuel Piar va para el Panteón este mismo año 2021. Procédase a hacer todas las gestiones ante la Asamblea Nacional para aprobar en el justo término del tiempo que Manuel Piar vaya al Panteón Nacional, héroe de la patria, uno de los libertadores del sur. Hopi interesante, ta emociona mi pasobra. E ta emociona mi pasobra te ku awe noticianan local, television, niun kue noticia aki. Parlamentarionan, NGO's, Kamer van Koophandel, VBC, Chata, Niun ku e notisia aki. Ministernan, niun sali papia riba e asuntu akinan. M'a komprondé si ku djarason tin un konseho di minister kaminda nan lo diskutí e tema aki. Pero laga mi pone si bon kla. Ya, ata aki, ata ata Javier. Si, laga mi pone bon kla si ku sea ku gobièrnu di Kòrsou ke sali papia, sea ku ke traha un Manera nan tur kos un ta un ta hasi ta hasi ta den lei ta inke dekreto ofisial. Pero me tin un par di dekreto importante pa deklará nan héroe i pa bisa dikon nan ta héroe. Anto kiko nos tin di hasi ku héroe? Anto kon nos ta mantené nan monumento? Anto kon nos ta krea espasio? Ta nifiká tin ter un filosofia ku den dos dia bo no por hasié. Pero gobièrnu venezolano no ta bai warda gobièrnu di Kòrsou disidí si e ke koperá òf no koperá. Si no, maske ta landá un hende ta bin tuma e santu ei di Kòrsou, pasobra nan mester di ningun hende pa haña e tereno. Ta un honor ke duna no solamente Kòrsou, mira kon nan ta uni e kos, no, histórikamente. Nan ta ku e tera di e kaminda ke la liberá einan, nan ka bira Ciudad Bolívar. Nan ta ku e tera di e kaminda ke la batayá viktoriosamente. Anto komo e ta un yu di Kòrsou, Anto mi ta kontentu ku nan ta duna rekonosementu na e pais kaminda el a nase. Komo e ta un yu di Kòrsou, anto ku den su huisio su koleganan den forma diskriminatorio di e ta ni di nos. Kèchi un hòmber ku den gloria a traspasá su patria ku ta Kòrsou. Mi ta bai mas leu, mi ta bai mas leu, leu ku bo, Tico. Mi ta bai mas leu ku bo. Abo, abo, bo, bo sa, bo konosé bo historia. Loke nos a kabi tende, anto m'a ègt emoshoná. Bo mester rekonosé, no, ku Venezuela no ta un pais chikitu. Anto bo ta tende e presidente di Venezuela bisa un ku un yu di Kòrsou a liberá nan pais. Bo sa, e kos ta bai e mester kuminsá aki den, shona. Aki den. M'a bira emoshoná pasobra mi ta tende e presidente di Venezuela bisa un yu Kòrsou a liberá nos pais. Ey, e kos ey, ey, mi mente ta gewoon eksplotá ora mi ta tende esei. Bo sa kon orguyoso nos mester ta ora bo nos tende esei? Anto esei ta, e ta bai mas leu ku dekreto. Mi ta bai mas leu ku bo. Anto abo konosé bo historia. Si bo tende esei, el a liberá Venezuela. Bisa mi un héroe mas grandi ku Kòrsou tin ku esei. Naturalmente nos por papia di Tula. Oké, Tula ta hopi importante, sigur. Pero laga nos lubida Tula djis un ratu pa nos no yega den e e e e kos ken tabata mas grandi. Pero si nos lubida Tula un ratu, na mi un yu Kòrsou ku ta un héroe mas grandi den eksterior e ora ei, ku Piar. Bo konosé unu? Ami konosé un di ainda. Ami konosé niun otro. Yu Kòrsou, eh. Pasobra e manera aki a nase den Otrabanda, ya, diesshete setenta i kuater, anto ku bintiseis aña e hòmber a bai bringa pa Venezuela. Bisa mi un héroe mas grandi. Anto awor konta mi kuantu yu Kòrsou sa esaki di e hòmber ei. Bo ta haña un pena? Sí, anto bo ta pone un punto clave, pasobra bo ta puntra yu di Kòrsou. Pasobra Brion tabata venezolano finalmente tambe. Juist. Hopi bon posicionamento. Esei ta nifica ku el a nase na Kòrsou, pero meskos ku a kulpa Piar di ke no ta di nos, ei kurasoleño, ei ke ku otro palabra, ke el a bin hasi mes den nos bataya te pa e ta bringa. Ke si nan no a mira e grandesa di loke Piar a hasi, pero ta un falta di respet pa Petion tambe, pasobra e bataya no por a tuma luga pasobra Petion a pone kos disponibel. Kiko Petion ta tin di ber ku Venezuela sino ke ideal di liberashon di kolonialismo rònt parti di mundu? Anto el a mira den esakinan e grupo ke por a konfia. Awor, ta kosnan grandi, anto e ta eksigí, paso tiene un ke pa bo para ketu, pero ta eksigí pa bo komprondé ariba sierto momento kiko a pasa den e enhuisiamentu di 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 Piar. Anto nos a drenta despues di esei paso e prokuror general ta ta Sublet. Anto na Kòrsou ta tin fotografia Sublet. Ta primo ruman di Piar. Ta hasi kon mas erg. Ke si mierdesa total shonan. Pero un dia nos lo para inana pa komprondé dikon finalmente e ta bisa apuntan al corazón pasobra komo general en jefe ta muri el a duna su máximo vishon anto el a laga pa historia korigí e asuntu. Ta un vishon masha grandi. Anto hendenan di antes tabata pensa esei dia bo a mira mi bira emoshonal ta ku nos a lesa ku Bolívar a bisa ku enkuanto di Brion mi ta manda pa futuro generashonnan pa mustra rèspèt na e hòmber aki pa e trabounan monumental ku el a hasi. Korekto. Si mi ta mas di reakshoná pasobra esei anto mi ta kere ta ta bon pa nos papia di esei pasobra ta bon pa nos inspirá nos hubentut tambe pa nan tin un ehèmpel ku nan por follow. Anto e ehèmpel ei ta por ehèmpel laga nos anto mi ta atrobe mi ta wak e kos sin sin ataká niun hende pasobra mi ta komprondé pero por kasualidat m'a m'a lesa un artíkulo anto laga nos duna un ehèmpel bon kla. E e esunnan ku ta kore hopi lia Churendi Martina ku tur eseinan nan ta sali pa Hulanda. Nan ta sali pa Kòrsou. Nos tur sa ta yu Kòrsou. Un par di dia pasá ke den beisbòl na Hulanda ken a ken a hunga kontra di ken? Kòrsou kontra di Hulanda. Pa mi esei ta Kòrsou kontra di Kòrsou. Pero ata e kos ta bin. Anto atrobe mi ta komprondé ku tin hopi kos, eh, tin budget ku tur eseinan ta hunga un ròl, mi ta komprondé esei. Anto ku futbòl mesun kos. Pero e ehèmpel ku Piar a duna ku e no tabata interesá den rikesa ni den sèn. E tabata bringa pa su patria, pa e amor ku e tabata tin outéntiko pa su patria. Anto ta p'esei treshen aña despues te ainda, kasi treshen aña bo por bisa nos papia te ainda over di un hende manera Piar. E legacy ku bo ta ku bo ta laga atras. Anto einan mi ta kere ta un kos hopi importante pa tur hende ku tin un posishon nan pensa riba nan legacy tambe. Ora bo ta wak deportero, hende ku ta hunga beisbòl, bo sa esei ta e tipo di kosnan ku mi ta bisa, ey, sali pa Kòrsou. Anto mi ta naturalmente mi ta rekonosé ku si bo sali pa Hulanda por ehèmpel ta mas fásil, mas mihó, tin mas budget, pero bo sa no, esunnan bo sa ken ami ta gusta ku futbòl? Kamerun. Pasobra esaki ta hende na kas ta traha, nan ta timmerman, nan ta yen kos, pero nan ta sali ku amor pa nan patria. Anto esei ta e kos ku pa mi ta importante, no loke hende ta pensa di mi awe, loke hende ta bai pensa di mi aki sinkuenta, shen aña. Anto mi ta spera ku tur hende ta pensa asina. Anto esei ta e liña ku mi ta konektá ku bo tambe, pasobra Ba purba modo di iluminá, yuda nos wak. I for di loke abo a trese dilanti, ami, ami a bisa hopi bia, bin investigá ami todo, pasobra mi tin, for di loke abo a bisa, mi tin henter un lista di disiplina personal ku mi ta sigui, teniendo kuenta ku humedat, teniendo kuenta kon, ki distansha mi ta tene na hende, ki ora mi ta sali, ora mi sali. Kiko te kona ku mi tin hasi? Mi ta baña, laba mi boka, baña bon di manera ku riba mi kurpa no tin nada. Horka mi mi garganta ku dioxigen di manera ku den mi boka tin pH. Hala awa ku salu den mi nanish di manera ei den sigur no tin ora mi sali kaya. Usa tapaboka pa rèspèt, pa rèspèt di otro. Anto ora mi bin bèk den porta di mi kas, mi ta kita tur kos pa mi hasi e mesun rutina bèk. Anto ku esei suplemento. I tambe tratamentu ku ami ta paga, no FB, ami ta trata paga via sistemanan natural den kual ivermectin den background pakiko ta ku pasa. Ke desidi hende mester ta den e libertat pa hasi koni. Mi ta tin un kombersashon ku Ramon Chong sumamente interesante den weekend for el a bel mi di ku mi ta tende nada di bo. Anto nos yega na e consensus aki ku basikamente gobièrnu no tin sèn. Ke desidi nan no tin sèn pa hasi investigashon. Si por start ningun kasonan piloto ku tantu WHO ku RIVM lo permití uso di dexamethasone, uso di hidrochlorine, uso di ivermectin, paso no tin sèn. E otro kos ta ku nan no tin sèn pa hasi tratamentu natural. Anto nan ke bin for di esnan fasista den e e komishon ku ta rekomendá gobièrnu ke bin ku kambia reglanan di SVB awoki ku si bo bira malu drenta hospital abo, anto esei ta koe onsportief, abo paga bo gastunan. No, gobièrnu tin responsabilidat pa e hende ku haña covid no drenta hospital ku otro tratamentu, anto si ta asuntu di sèn ya komo bo ke kobra na esei, bisa hende wak tin dos oportunidat. Nos ta pasa un ley, un reglamento cu por importa ivermectin e otro cosnan cu bosnan via natuurgeneesherennan ke usa. Pero bosnan mes ta paga p'e. Ke si, of bo mes ta paga pa bo tratamento alternativo, of bo ta tuma e bacuna cu nos a scoge cu abo tin problema cune, cu nos ta ñe por nada. Pasobra pasobra ta por nada, nos ta scoge p'esey. Anteori, ba kere un bon posibilidat, pasobra esun ku no tin sèn ta bisa, sa kiko? Mi ta bai fia sèn, pasobra kuantu biaha mi a fia sèn pa no kore risiko innesesario di tratamentu aki, pasobra nan bai Colombia, nan tin mas konfiansa na tratamentu di Colombia. Mientras tanto por di e tratamentu aki lo ta meskos. Ker disi, duna hende alternativa, anto na final, si resulta ku un, ora bo paga p'e koi, ata tika us'é, tika bira malu tòg. Caramba, ivermectin no ta yuda, dexamethasone no ta yuda. Tin un vacuna mihó cu e tratamento mRNA. Un tin nada otro, ariba cierto momento. Tal bes hende por opta òf mi ta muri si mi hañ'é òf mi ta tuma un otro tipo di tratamentu ku ménos risko. Pasobra un hende ku no ta bakuná, un ta e no ta bakuná, e no ke e tratamentu ei, anto einan bo ta haña e diskrapansha den definishon robes. Mark Twain a bisa bo ta bo ta kompará apel ku pera. Un ta bakunadó ku no bakunadó tin, pasobra ta esnan ku ta pasa inyekshon Experimental ke esnan ku no ke pasa esei ku ta sigui otro tratamentu pero bo no ta investigando ki tratamentu nan ta sigui ku ki exito of laga esei pa bo bisa si e ta bon si of no. I tin un grupo ku tin miedu ku no sa ku e ta yega na ivermectin ni e otro kosnan pasobra si bo trese via di post GMN ta kita efe bo. Kier desir di bo mester di un hende ku ta trese fe Colombia trese pa bo di manera ku pa bo famia bo tin esaki den retaguardia. Anto si bo kumpr'é aki, anto no laga botika bende si gobierno a aproba e pensament ei. No laga botika bende, paso botika ta bende pa masha hopi plaka mes. No, laga nos kumpr'é pa dos dròp, manera nos ta kumpr'é awor afó, anto si kiko ta pasa nos ta wak e oportunidat ei. Pero manera bo ta bisa, Tempu lo husga si, pasobra tin hende ku ta salú. Ami tin tres tèn den mi kurason. Ami ta den e kategoria delikado. Mi ta terorisá pa pasa un angua ku por trese klòk den mi kurason. Mi por. Awor bisa mi pasa. Laga mi duna un par di kontesta. Dus, Atrobe, eh, mi ta tuma mi, mi estudio como ehempel, eh, ku ta autotechniek, eh, ta bes nan ta yama mi mecánico. Wak, e, e combinacion di tur e medida den un auto ta esun ku ta salvaguardia bo bida, eh, ta e seatbelt, e airbag, e windshield, e bumper, e anti-lock brake, tur eseinan huntu ta yuda. Anto e kos ku mi ta haña straño ta ku nan ta bisa, okay, seatbelt so bo tin mag di usa, Ya, bon, ya, e seatbelt, ya, e probablemente e ta bon, nos no sa, den 2023 mi ta laga bo sa sigur si tabata bon si of no, pero no, e airbag bo no tin mag di us'e, e, e bumper no, no, bo no tin mag di us'e. Anto si un hende bin ku un bumper, of no, laga mi duna, no, e windshield, un hende bin, ey, pero por ta un windshield ta yuda, nan ta bisa, no, no, pero nos no tin, anto bo no tin mag di test e windshield tampoko. Si hende bisa, no, pero mi mes ta paga pa e windshield, mi mes ta test e, tòg nos ta bisa, no, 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 mi ke pa bo kore ku un outo sin windshield, ku seatbelt so. E kos ei ta ilógiko, e ta. Anto e e ehèmpel ku mi a duna ta básikamente loke ta pasando. Es mas, si mi usa e ehèmpel di e windshield, den e kaso di Hulanda, Mi ta bai kompará e windshield ku e zelftest. Den Hulanda e zelftest ta kompletamente aseptá, te asta gobièrnu di Hulanda a manda dos zelftest pa tur hende den Hulanda por nada, pasobra nos sa ku e ta traha. Anto na Kòrsou nos ta bisa, No, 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 bo no tin mag di usa zelftest. Nos ta prohibí e zelftest. Mientrastantu ku nos sa ku bintinuebe hende den ICU ta kosta Kòrsou shen dies mil florin pa dia, ku ta diesun mil zelftest pa dia por por a distribuí pa di e forma ei baha e kontagio, pa di e forma ei baha baha e sèn ku SVB mester paga. Dus e echo ku no tin zelftest na Kòrsou ta ridíkulo. Ante ora bo mester puntra bo, anto mi ta komprondé e punto di bista. Hende lo bisa, ya, ta korupshon, probablemente pa e e laboratorionan ku ta tèst gana sèn. Bo sa no, por ta, Tico, pero por ta tambe, anto esei mi ta notando, anto mi ta bisa esei atrobe sin ataká, mi ta kere ta un falta di vishon. Anto mi ta bin bek na PR atrobe. PR tabata tin un vision. Anto pasobra e tabata tin un vision, e tabata tin un strategia, pasobra e tabata tin un strategia, el a gana e batayanan. Pero si bo bai hunga ajedrez, no, anto bo no pensa delantá, bo semper lo pèrdè. Anto esei mi ta kere desafortunadamente ta e kaso na Kòrsou. Dus, por ehèmpel, e ivermectin ta asina barata ku laga nos bi, no ku mi ta ofresé pasobra si no hende ta bai bisa, pero ami por easily por ofresé pa manda e ivermectin ku henter e protokòl ku nan ta usa den El Salvador, den Japon, rònt mundu, nos por mand'é. Anto hende ta firma pasobra, by the way, ya, laga nos bai, pasobra m'a pretende Gerstenbluth papia over di esei, dus mi ta bai ret'é. Ora nan a hasi e estudio di Pfizer, nan a tuma dos grupo, ta e ta yamá un randomized placebo controlled trial, ke men ta random, dus bo ta tuma Bo ta tuma, den nan kaso nan tabata tin 40.000 hende, anto random, ya, ta manera un dobbelsteen bo ta tira, bo ta bisa, ah, oké, abo ta placebo, abo no. Bo ta dividí e grupo, despues e, e tin un grupo ta haña e placebo, ku no tin nada den, anto e otro grupo ta haña e, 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 e angua. Anto despues di un par di luna nan a wak, ok, ki a pasa? Anto a base di esei, pero tur hende ku a bai den e trial mester a firma un karta den kual nan ta bisa, tende, mi ta bai den e trial, mi ta rekonosé ku mi ta tumando un riesgo, mi ta rekonosé ku kos por bai malu, mi ta aseptá e konsekuensha, anto mi no ta bai kuminsá un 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 kaso di korte si kos bai malu. Esei ta un trial. Awel, e ora mi ta bisa, bon, si ami ta dispuesto pa manda ivermectin ku henter e protokòl pa Kòrsou, anto si hende voluntariamente ta firma ku nan ke hasi e trial, pakiko stòp esei? Pasobra si algu bai robes, laga nos suponé ku e ta bai robes, ta ta bon, ta komprobá tòg ku ivermectin ta malu tòg? Anto e hendenan ku a hasi boluntariamente a aseptá ku esei ta e konsekuensha, manera nan a hasi ku e trial di Pfizer, ku Moderna, ku Johnson en Johnson tambe. Dus mi no ta wak niun motibu pa bo para esei. Es mas, si esi ta kere ta un paarden-ontwormingsmiddel e ta, juist e mester laga e kos ei pasa, pasobra e ora e por bisa, m'a bisa bosnan wak, m'a bisa bosnan di antemano esta baina. Awel, e echo ku e no ta hasié, Ta bisa mi ku e tin miedu di loke por sali. Anto, lógikamente, pasobra den El Salvador, den, den, den Japon i en lugarnan ta bezig di us'é. Awor wak, na Colombia no. Asta einan ta duna informashon robes pasobra ta esun di kabai ei ku ta den konsentrashon grandi a ser mandá prizòn ku e fórmula di verdunning ku ta apliká pa hende. Anto ami tin di mi na gotas i tambe na pastia e tratamentu di manera ku kiko ta pasa mi por us'é, pero mi ta riba tratamentu indjan tambe. Awor, e punto ku mi ta ke bisa ta, kon un gobièrnu ku un sistema di salubridat pa sankshoná dòkternan si nan yuda, ku nan mester skonde yuda, pasobra ta sko tin 12 ku ta skonde yuda na Kòrsou si, so nan a hura ku nan ta yuda, aunke podisé si dia sali na kla nan pone nan den problema, ku bo ta laga pueblo outomediká su mes. Pasobra awor un kantidat di hende ta outomedikando nan mes ku éksito. Paso e hende ei, dor di outomediká su mes, a skapa gobièrnu un siman den hospital òf den ICU. Ke desir di, dor di hasi esei, outomediká su mes, el a tuma responsabilidat di gobièrnu paso ta su bida. Anto skapa gobièrnu sèn tambe, pero Dios ta kalkulá esei asina. Anto bisa, no, pero si bo drenta, esei ta pasa, e ta kosta sèn. No, sòrg pa e no drenta anto. Mi ta komprendé, pero un par, un par di punto. Wak, na promé lugá mi no ta bezig di di bende ivermectina ni sugerí ivermectina, m'a us'é komo un ehèmpel. Manera, anto esei mi ta kere ta interesante ora m'a papia over di aerosol. Kòrda bon, mi tabata papia over di aerosol ku humedat di airu over di aña pasá, eh, e tur hende hari, awor WHO mes a komprobá, mes a atmití, konfirmá esaki. Unda mi ta bai ku esaki? Awor aki un estudio a kaba di sali ku nan a traha un kabina den kual nan ta ventilá, no a ventilá, buta purifier, buta humedat, nan a buta, nan a buta hende aden, anto nan a hasi prueba pa ègt konfirmá ku nan mes wowo si esaki tabata traha si òf no, anto el a keda komprobá, e estudio tambe keda di peer review, dus esei ta nifiká ku un purifier, ku un humidifier ta traha, ke men el a komprobá su mes. Un otro kos ku nos sa ta ku ora bo protehá bo aeropuerto, loke no ta drenta no ta plama. Bo a papia over di Haiti kaba, pero nan ta hasi mesun kos den Australia ku Auckland, no Auckland, New Zealand. Den e kaso ei nan ta rekonosé ku loke no ta drenta no ta plama, dus den nan kaso nan no ta laga niun hende drenta. E punto ta ku tin diferente kos ku huntu bo por hasi pa mehorá e situashon, anto es mas tuma e menasa hasi un oportunidat, pasobra atrobe si no tin covid na Kòrsou tur hende ta gana. E otro kos ku tambe mi ke bisa, pasobra mi sa si si mi no bisa esaki tiko abo ku ami nos ta wòrdu ataká, un loke un hende lo bisa ora bo usa ehèmpel nan a tuma nan nan a sèlf mediká. Un hende lo bisa sí, pero e, si e bebe Clorox bleach e muri, e ta kosta siudat e, e poblashon sèn tambe. Dus naturalmente nos no ta bezig di sugerí pa hende hasi kos pa loko, bebe Clorox òf òf pasobra naturalmente bo tin bo propio eskoho di bo bo kurpa pero tin leinan tambe. Mi ta kere ta e punto importante ta ku nos manera piar ta wak mas amplio e diferente opshonnan anto di un forma integro papia ku otro, kompartí data ku otro, kompartí ègt informashon pa e poblashon por hasi un eskoho bon. Esei ta loke nan ta yama informed consent. Anto eigenlijk ora nos papia over di e bakuna bo por bisa ku informed consent un tiki Ento hopi informed, pasobra bo ta tende positivo, positivo, positivo so, anto kon malo bo ta tende. Ya einan mi ta bisa bon, kon informed bo consent tabata. Pero, mi ta kere e, e, e punto final pa mi, Tico, ta ku pueblo ta mustra ki pueblo ke. Un kos ku mi, anto mi ke duna un shout out na mi bon amigu Cornelius Wilson, pasobra e a bin ku e idea serka mi, anto el a propone esaki, anto awe ta prome bia ku mi por papia over di esaki, tin un website yamá petitie.nl, ya, un un den kual hende por hasi un petishon. Anto manera mi a komprondé di Cornelius, señor Cornelius Wilson, ta ku esei tin un balor legal tambe. Di den nos konstitushon, Koninkrijksstatuut, tin pará básikamente un kaminda, anto mi ta spera ku un abogado por splika e kos aki mas na tinu, pero básikamente Si pueblo a hasi un peticion anto tin suficiente voto, e gobierno no por ninga esaki mas. Dus mi ta kere tambe ta importante pa e pueblo, e hendenan cu por ehempel no ke vacuna of nan ke un tratamento alternativo, pa nan uni, hasi e peticion. Anto laga nos ser sincero, politico nan, mi no ta bisa oportunista di un mala forma, pero asina politico ta traha, si nan wak cu tin 40.000 firma, nan no ta bai ignorá bo. Pasobra si nan ignorá bo, nan sa ku ora e elekshonnan bin despues, e 40 hendenan no ta bai vota pa nan. Dus bo mes, nos mester pensa manera piar stratégiko. Hasi un petishon, sòru ku tin hopi firma, pasobra kere mi, si bo tin, ni, ni maske bo tin 15.000 firma, 15 ya kaba, ta hopi, hopi poder bo tin, pasobra Imaginá bo 15.000 voto. Kere mi, señor Pisas lo ta hopi interesá den esei, anto e no lo ignorá esei. Anto esei ta un manera ku, por ehèmpel, nos por pensa stratégiko pa tòg sòru ku outoridat nos ta haña un tiki mas poder den e manehamentu di e pandemia na e momento aki. E grupo ku ta reuní mañan pa por hasi e tipo di petishon ta puntra si bo por manda via di mi E tur e informashon na riba ivermectina i nan si di manera ku nan por hañ'e pa den nan petishon nan por hasi'e pasobra t'esei ta e akshon ku lo bai tuma lugá siguientemente. Ker disi no papia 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 sino bin un karta. Sí, anto sí, anto atrobe pasobra mi ke evitá ku e atrobe esei mi ta notando esei atrobe. Den nos poblacion nos ta atrobe bin den pro y contra, dus ivermectin of no ivermectin. Esey no ta mi punto. Mi punto clave ta un Tratamiento alternativo. Juist, juist, juist. Whatever. Bo mester skibi e peticion di un forma den cual e pueblo ta pidi gobierno pa investiga y raporta bek den un periodo hopi chikito e diferente medidanan alternativo cu nan a wak y kico e ciencia a bisa nan ta bon of ta malo. Di e forma ey bo ta por lo menos bo ta awor wak awoki tur gobierno rond mundo tin no tur pero basta tin tunnelvisie ke men e ta bacuna so anto nan no ta wak e sobra. Si bo forsa nan wak alternativa, por ta nan mes ta bai siña kos ku nan no tabata sa, anto e forma ei bo ta kuminsá habri e porta un tiki pa diferente kos por wòrdu realisá. Esei ta un kos ku mi ke sugerí. Masha bon mes. Mi tin akinan Cesar Paz. Cesar saludo. Isa segun mi nos a desviá for dje tópiko. Muy probablemente Cesario lo bo no ta tei fe komienso pasobra nos di Nos ta tira un bista den pasado, anto wak unda e forsanan ku ta tei den pasado, si nan tei den futuro tambe, i hasi paralelonan saliendo for di piar, hasi paralelonan pa nos por identifiká. Si nos tin mas dje forsanan aki den nos komunidat, anto kon nos ta konektá ku e forsanan aki, ku tambe ta basá riba un konosementu históriko i un pensamentu mas grandi, manera di piar, pasobra kuantu piarista no tin na Kòrsou. So, e desir di e hecho ku nos ta shift bai bin bèk ta permití nos wak E mundu ku nos ta biba awe den konteksto históriko tambe paso por resultá ku meskos ku Piar a entregá su bida e no sa ke ta bai den panteon paso e tei mas. Ke desir di historia si ta korigí e asuntu. Anto den tur nos hasi tambe. Pa ku malesanan ku di pasado kolonialistanan a trese, entre otro sífilis, gonorea ku nan no ke papia di dje, asta hopi dje lidernan ta tin e diferente tipo di koni yu hende ke papia kuné. Meskos ku awendia tin hende ta haña malesa, kanser, Parkinson, kosnan di famia, yu hende ke papia riba nan, anto otro hende no tin problema pa papia riba dje. Nos ta bisa no, nos ta wak e koni ei pasobra. Meskos ku na piar, historia ta eksigiendo, Nashon Uní ta eksigiendo di Hulanda pa e korigí su akshon di ántes pa ku loke el a hasi ku e katibunan, hende hasi katibu, e e atrosidat kontra humanidat, mata nan, ultrahá nan, violá nan, humayá, ku un impakto ku ta konta fe genosidio kultural dje indjan ku nan kier a desgrasiá saka fe Kòrsou pasobra E spañolnan a trese nan bek, nan a manda nan Aruba, Boneiru, anto Coro, pero nan un sa ku hopi di nan a bin bek pasobra ta hendenan ku ta tin avion pero nan ta move bon den kano pasobra nan ta ta marka e teritorio bon bon, anto ku no ta asina difisil ma nos ta kere komo ta hasi rema, nan ta konosé tur e stromingnan di den awa, yega den e stroming ei anto e stroming ei mes ta hiba bo Aruba, Boneiru i e pueblito ku yama Curaçao. For di unda nos nomber a bin. Ke desir di, e pasado ta duna nos e malchinan pa nos komprondé i respetá un Edson Ravelli, por ehèmpel, ku awor su estudio ta un di esnan mas kotisá ariba internet ku ta permití hende krea su disiplina personal i hopi pais su disiplina di nashon pa por evitá, sea ke el a bakuná òf no bakuná, Evitá di kontagiá otro òf haña covid pasobra e ta den áreanan húmedo ku por traspasá esaki. Ante falta di rekonosé esei, ante falta di fire the man down, un ta promé bia a fire PR down, a fusilá PR, a der'é Mané den chiké porko, mané nos a dera, komo nan no ta katóliko, tur e 22 víktimanan asiátiko ku a ninga di bai riba barku den tempu di guera. Kaminda nos sabi ku Shell tabata bende ku Alemania tambe e submarin di tin hende ta bisa ku e blackout tabata pa permití e submarinnan drenta bin tuma Kombustibel, anto nan ta bende tur dos banda. Loke mi ta bisando ta ku historia tin hopi kos ku a wòrdu skondé tambe, ku nos tin di koba saka pa nos komprondé i den nos lucha realisá hopi bia ku ora nos ke sakrifiká hende. A mi ta se Edward den. E di bon ta Edward ku nan dera bo. No, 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 no. No, pero wak, bo ta bo ta bisa un kos hopi klave, Tico. Anto mi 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 no por bisa bon e teksto, pero básikamente e teksto ta ta bisa si bo no siña di bo pasado, outomátikamente bo lo hasi mesun fout den futuro. Anto mi ta kere ta p'esei ta sumamente importante pa nos siña di nos pasado, no solamente e parti di ya, e kurason di di Piar por ehèmpel, pero tambe ya, kon nos tabata ventilá nos kasnan ántes, pa bon rason. Ya, pakiko nos tabata tin un sentro médiko na Hato ántes? By the way, gewoon ya, den e konteksto, hopi hende no sa, anto atrobe, ya, mi no ta pro ni kontra, pero gewoon un echo e ta ku ántes, trinta, kuarenta aña pasá, ora bo tabata bin ku un buelo bin Kòrsou, bo mester tabata tin bo bo kachi di bakuna seka bo. Anto si nan ta wak bo kachi, anto nan ta wak ku un sierto bakuna bo no tabata tin, einan na hato, ni maske bo bisa nan, no, pero mi a bakuna, no, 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 no. Einan e aguha ta drenta bo brasa. E nan bo ta. Esei nan ta vacuna ku ta para malesa. Si, wak, atrobe, mi ta gewoon bisa un kos ku ta historia. Mi punto ta, atrobe, mi punto no ta pa pro ni kontra vakuna. E punto ta ku nan tabata rekonosé 40 aña pasá kaba ku e virus ta wòrdu importá. Esei ta e punto klave. Nan tabata duna bo un medisina òf loke sea, pasobra nan tabata rekonosé ku nan no ke e virus drenta nan pais na Kòrsou. Pasobra, manera bo a bisa, wak, bo sa pakiko mi tabata bringa hopi bia ora na tema mi makamba? Pasobra mi tabata bisa nan mesun kos. Mi ta bisa, wak aki, mi tin sanger di indjan. E europeo a bin ku nan virus bin Kòrsou, nan a mata mi famia indjan, despues nan a bai buska e hendenan den Afrika, despues nan a bin ku e hendenan vei Afrika. Dus e rason ku mi ta bisa esaki ta pasobra nos sa 400 aña kaba ku e europeo ta bin ku virus. Esei ta un echo e ta. Ke men si bo sa ku bo tin virus ta drenta bo pais, ta lógiko ku bo ta bai pará na bo, bo ta bai par'é na bo frontera, tòg? Esei ta mi punto. Anto awoki basikamente loke nos ta bisa, nos ta bisa, no, no, laga e virus drenta numa, ni maske Merka bon por drenta, ni maske Auckland bon por drenta. Kòrsou si ta bisa, eh, si, laga, laga nan drenta numa ku e virus. Eh, pakiko? Pasobra nos ta bai bakuná. Mientras tanto nos sa ku despues di 6 luna e bakuna no ta protehá bo asina bon. Ja, dus e tipo di kosnan ei mi ta bisa, shonnan, nos mester siña di nos historia, siña di nos pasado, pa evitá ku nos ta bai hasi un mesun fout. Pasobra kere mi kere Dios, aki 10 aña, aki 20 aña, nos ta bai wak bèk, anto einan sierto hende den historia no ta bai sali afó bon. No, pero Mi ta haña jammer. Si, actually, bo ta trese un punto ku mi ke para ketu riba dje, pasobra ta hasi un remarke ku e self-test no ta, tin bia no ta dje bon. Mi ke resibi e pregunta kon konfiabel e self-test ta. E hecho si mi ke hasi ta ku e pueblo den loke bira Ciudad Bolívar un kere loke ofisialmente nan bisa di PR. Nan kere. Ke desir di awe meskos. E pueblo no ta kere e loke ta ser bisá tokante self-test. Paso ami ta yen self-test na mi kas. Ta djis pa mi mustra bo ku unda bo outoridat ta di bèrdat. Òf bo poder ta bombardiá e kos di manera ku tin otro negoshinan ku por kanda dilanti òf si no ta negoshi algu di bo preferensha. Pero self-test ta bon pasobra suponé ku ariba sierto momento bo sinti algu, bo por test bo mes pa bo tin sigur. Bo por test bo mes. Es mas, wak, laga nos usa un zwangerschapstest ku si bo por kumpra. E zwangerschapstest no ta 100% tampoko, pero e ta 99% ku ta mihó ku nada. Esei ta henter e punto. Ke men, e zelftest ta perfekto? No. Pero shonnan, mi tin un scoop pa bosnan. E antigeentest no ta 100% tampoko. E ta 80% e ta. E PCR test e no ta 100% tampoko. Es mas, si e prevalensia ta hopi abou, e PCR test ta duna un false positive di mas ku 44%. Ke men, no tin, anto esei ta e kos ku mi ta haña jammer, ta ku nos ta hasi si fuera tur kos mester ta 100%. Shonnan, e antigeentest, e zelftest, e PCR test, no ta 100%. Si bo haña COVID, no ta 100% ku bo ta muri, anto no ta 100% ku bo ta sobreviví tampoko. Bo tuma e bakuna, no ta 100% sigur ku bo no ta muri òf si muri. E bida no tin, den bo bida no, bo no tin niun garantia. E garantia ku bo tin ta ku bo ta akinan na e momento aki, anto bo mester hasi e kos bon na e momento aki, anto spera ku Dios ta guia bo den e bon direkshon, anto bo skuch'é. Mi punto ta, si, e self-test ta mihó, e self-test ta banda di 80, kada un tiki abou di antigeentest, manera el a wòrdu formulá, e ta traha bon, el a wòrdu aseptá. Atrobe, m'a duna un presentashon over di esaki último djabièrnè ku nos bon amigu Gravier, den kual m'a splika, Shonnan, mi ta bai bisa ku bo bon kla. Bo ta kòrda ku señor Pisas a papia over di Antigua i Barbuda? Na Antigua i Barbuda nan ta usa self-test. Na Antigua i Barbuda nan ta test bo na nan aeropuerto. Na Antigua i Barbuda nan tin un protokòl di ventilashon i humedat di airu den restaurante. M'a mustra esei. El a papia over di Gresia. Shonnan, Gresia. Tin e mesun vaccinatie percentage ku Kòrsou, anto nan ta usa self test einan, nan ta test bo na na 72 ora, anto nan ta test bo na aeropuerto tambe. Merka, nan ta usa self test na Merka, te hasta self test pa hende vakuná. Fransia, nan ta usa self test, te hasta nan ta test bo dos bia ora bo ke drenta pais. Ke men ban ta sincero ku otro si. Si señor Pisas, anto mi no ta tuma señor Pisas na malo, paso el a duna informashon ku el a haña di crisis team. Pero el a papia over di e kuater paisnan. Awel, laga nos ta bon kla ku otro, e mesun kuater pais ku meneer ta papia over di dje, nan tur ta usa self test. Dus laga nos please no hasi si fuera nos por cherry pick ki ta sali bon pa nos i ki no ta sali bon pa nos. Pasobra bo pap bo hasi esei, bo ta hasi loke piar no hasi. Bo mester ta sincero, integro i ora un poblacion lo sigui bo. Si pero si bo cherry pick, un hende ta bai sinti ora bo no ta autentico. Anto einan e cos ta cai na awa. Pasobra mi a prognostica, acorda bon, nan ta tur hende ta walpi cu wou i falki. Mi bisa un cos malu, mi ta come sla. Ta p'esei semper mi tin mi echonan. Mi a bisa atrobe, mi ta bisa atrobe, periodo di awaseru bosan ta bai wak e contagionan subi. Corda mi a bisa fe di mei. No pa mi, no pa mi rabia, pero hende mester tuma, cuminsa tuma e responsabilidad si. Pasobra esei tambe ta liderazgo. Ora bo admiti shonan, nos a haci un fout of nos a kere malu, pero nos a siña, nos tin loke nos ta yama den Hulanda voortschrijdend inzicht, den cual bo ta bisa, ok, mi no tabata tin e informacion aki, awor mi tin e, awor si mi ta bay actua a base di esey. Pero si bo keda cabes duro, eynan bo ta bay haya bek hopi vervelend, hopi vervelend, Chico. Sí, mi ta comprende cu diplomaticamente bo ta bisa e minister wòrdu conseha, pero na Hulanda no sa bon bon, na final the buck stops cerca dje, pasobra si e bisa cos cu ta incorecto y e acorda cos cu ta ilegal y e acorda cosnan cu no ta sportief, finalmente ora yega di evalua ta e nan ta evalua y ora di manda cas te nan ta manda cas y dia cera hende te esun ca tuma decision nan ta cera tambe. Ora mi mustra bo esaki pa nos bin bek, pasobra mi ta riba e tema di PR. Si hende sigui mi bon, ami ta tur dia riba e tema. Bai pasado bin bek, awe wak unda e forsa ta. Pasobra ora mi konektá ku rèspèt ku Edzard, mi ta konektá ku loke e ta kere. E ta kere den su antesedentesnan indígeno. Ora mi konektá ku otro pensamentu, Jimmy Basilio, etcétera, mi ta konektá ku e pensamentu di ku Jean, Jean Henriquez, ku e, e, e grupo ku ta pensa i ku a sigui e historia i ku no ke pekó ni ripití. E forsa ei t'ei. Anto ora nos rekonosé e forsa i nos no ni wak den pasado so, pasobra esei a trese nos tambe den un desunion. Kon nos desunion ta? E grupo di Tula ta ser referá su kosnan ku sean di gobièrnu. Asta si gobièrnu por rabia, ta sensurá hendenan ku nan no mester sensurá, ku ta kulturistanan ku ke bin bisa e bèrdat. Niun bira independiente. Tur ke libertat. Libertat ta independensia. E otro grupo, Brion, ta sean di gobièrnu. Mester tene kuenta ku mester yama hende bin papia, pero en tin nada di papia, ta bo tin di skibie p'e, anto en ta kere nada ku bo bisa, e ta bis'é lubidá mañan, anto segun bo, bo hasi pueblo un fabor. E grupo di PR ta promove di prensa mas amplio pa ta bisa nos tin di amplia e zona einan. Pero antes tabata tambe PR riba su kurpa. Pero PR tin desendensia na Kòrsou. Nos no por sigui biba den e vacuum einanan pasobra ta por di ser p'esei niun di nan no ta avansá. Dor di keda den nan mes caucus, bo ta bai haña asta ku e dedenan di nan ta bira grandi paso ora bo tribi hasi un kos di tula, e sa, eh, ki ki mishi bo ta hasi na di tula? Bo ta preto anto tiko? Of na ki mishi bo ta hasi kos di piar? Bo no ta historiador. Of ki mishi bo ta hasi kos di Brion? Tin un otro fundashon pa hasié. No. Komo yu di Kòrsou, nos ta nos ta konektá ku tur forsa, ku Edzard Ravelli, ku hendenan ka nifiká algu, ku defunto Joyceline Clemencia, ku esnan ka bai nos dilanti, ku esnan ku tei ainda, dor di rèspèt pa wak kon nos por komplementá otro. Pasobra e hecho ku nan ta hasi sierto kantidat di kos, por pone ku mi duna 10% òf 1% nan ta kompletá e 100%. Anto nos ta lubidá di E union einan ta asina importante. Tende kiko Marushka ta bisa, nos ta drenta un momento históriko. Tende esaki. Unda nos ta cartera? Felis dia pa boso tur. En berdad awe nos ta aki na un momento historico. Historico dicon? Pa motibu ku Manuel Piar ta un nos héroe ku a hasi hopi pa Kòrsou i tambe pa Latino Amerika, pa Venezuela. Si nos wak eigenlijk e manera ku nan ta mira Piar na Venezuela ta un segundo Simon Bolivar. Vooral na Ciudad Bolivar Nan tine ègt hopi haltu pasobra su trabou tabata heroiko. Los for di esei, pa nos ta masha importante ku e lokual ku ta bai pasa akinan, dus ku ta bai kue un tiki tera di kaminda el a nanse den Rif, mi ta kere no ta no ta deskonosí pa kada un di nos akinan i esunnan ku ta skucha. I mira ku durante años a buska eigenlijk pa sa na unda Brion a nanse, spesifikamente, perdon, na unda su kas tabata ta. Paso tin evidensia sufisiente ku el a nanse den e bario di Rif i den Rifwaterstraat. Perdon, Piar. Pero no tin ainda e kas kaminda Piar a nanse. Anto einan nos ta sintá e ora ei ku loke nos ta bai hasi awor aki ta den e Rifwaterstraat kaminda Piara nanse, ta bai kue un tiki tera anto komo símbolo di esei pa por mand'ele Venezuela. Mi ta kere algu asina aki ku ta bai pasa den e siguiente dianan aki ta algu memorabel i lo mester sirbi tambe komo muestra di un reenkuentro i pa bai negoshá kosnan ku mester a kaba di negoshá entre e dos pais rumannan aki kual ta Venezuela i Kòrsou. Ta un momento simbóliko, mi ta kere ku gobièrnu di Kòrsou no por laga pasa zomaar, paso akinan bo ta estrechá lasonan ku a wòrdu kibrá anto pa kosnan ku Nos por sigui traha riba dje. Mi ta kere kada un di e paisnan aki mester di otro, nos ta bisiña i por hasi hopi hopi kos pa adelanto di Kòrsou i mi ta kere ku sigur si un hende manera Manuel Piar no tabata na bida lo e lo a mira ku hopi benevolensia ku Kòrsou i Venezuela ta bai estrechá laso un bia mas i mi yamada na esaki ta Pa gobierno haci bon uzo di e oportunidad cu lo no bin bek aki. Danki. Nos tambe ta uni nos mes na tur e preparacionnan cu lo bay tuma lugar, paso sigur sigur lo ta bay ta algo hopi hopi historico pa Corsou. Dus den e dianan cu ta bay bini nos lo keda den contacto cu Señor Marlon y tambe Tur e delegacion di Venezuela cu ta encarga pa nos mira ki e proximo desaroyonan lo bay ta y gobierno di Corsou sigur sigur ta sostene henter e acto aki cu ta bay ta algo hopi historico pa Corsou. Si e prome cos cu ta bay tin ta dieseis di october ta e dia riba cual a fusila Manuel Carlos Piar, lo ta bay tin un ceremonia na Plaza Piar. Nos a comprende cu gobierno djarason awor lo bay reuni pa wak ki rol nan por hunga. Anto, ban, ban, ban haci nos mes e pregunta, Hulanda lo por stroba gobierno di Kòrsou pa un rol clave den e acercamento aki di mandamentu di tera ku eigenlijk no mester gobièrnu pero ku por sirbi gobièrnu si pa estrechá su lasonan den e seremonia kultural históriko akinan? Bon, ta dependé. Ta dependé si Kòrsou tuma e ròl di Piar òf e ròl di Luis Brion. Bo komprendé? Ta dependé kompletamente di e ròl di gobièrnu mes. Si ta ami, si ta ami Tico, e kos ei bo no ni mester puntra puntra. Es mas, E echo ku nan ta bai reuní ke men nan ta lat kaba. Nan mester a prepará esaki dia bieu, pasobra esaki ta un kos sumamente importante pa pais Kòrsou. Kòrda bon, un yu Kòrsou a liberá Venezuela. Bo tende? Bo tende kon nos ta wòri ku Sinterklaas? Mihó nos wòri ku ta un kos di Hulanda, anto nos ta lubidá piar. Bon ta haña e kos ei ta gewoon mundu kabes abou? Ah, pa mi e kos ei ta gewoon no. Anto mi ta mi ta di akuerdo ku señora señora Manuel. Bo sa nos tin kòrda bon, mi por papia mas mihó spañó ku mi por papia papiamentu, pasobra mi a siña papia spañó mirando television Radio Caracas i Venevisión ora mi tabata serka mi wela semper. Si nos bai bek den historia no, nos tabata tin lasonan hopi fuerte ku Venezuela. Ey, den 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 Segundo Guera Mundial, promé ku Segundo Guera Mundial kasi no tabata tin makamba ta bin Kòrsou. Pero nos tabata tin un relashon estrecho ku Venezuela si. Korekto. Mi famianan mes, hopi di nos famia, unda nos tabata bai ku vakansi? Nos tabata bai Caracas, nos tabata bai Venezuela. Kuantu di nos ta bai awoki? Kon e relashonnan ei ta? Dus, pa mi ta un punto klave ku nos mester drecha e lasonan, anto lasonan históriko. Ta famia nos ta di otro. Kòrda bon, si nan dera un yu Kòrsou, hòmber mi no ke usa palabra malu Tico, pero nan ta bai dera un yu di Kòrsou den e panteon den Venezuela. Wow! Wow! Mausoleo, sua, mausoleo! Bo a komondé? Tur dia tin hende ta limpia, tur dia tin hende ta tene guardia bintikuater shete pa pa pober ke pais ta. Korekto, korekto. Ey, nan ta bai dera un yu Kòrsou einan. So nan, ban tuma e kos aki hopi na serio, bo tende? Kos, ey, Hulanda no tin, no mester tin ni pensa pa stroba e koi. Anto si tin un hende den nos gobièrnu ku ta laga e kos ei pasa, no, sorry, pa mi einan mi rèspèt a kaba awe i pa semper. Pa semper, mi no ta hasi wega. Awor un hende ta hasi un pregunta aki, Cesar ta pone un bon pregunta aki. E ta pregunta, e ta bisa, Hulanda loke ta den e seremonia aki? Anto mi ta hasié otro, mi ta bis'é, si nos no paga tinu, Nan lo stroba Kòrsou di partisipá, anto ayanan nan tei den e stut ku ta hiba piar Panteon. Manera nan hasi bia pasá. Bo ta kere? Bo ta kere? Nan mi splika bo, e Kòrsou a bin haña un plasa Brion no, Ta pasobra ora Hulanda bay drecha su relacion cu Venezuela, anto den e ceremonia el a bay hiba un ofrenda pa Brion den panteon. Awel caca soyan caca su paña, ora el a drenta den, ke el a mira kico ta panteon, Ta na unda Brion ta? Mesora el a drenta den pen harma komishon pa selebrá diesnuebe 21 den forma grandi bin plasa a bini e e estatua ku Venezuela a regalá nos despues nos tambe a regalá nan. Ami tin gana di bai Venezuela, mi ka sa di mi tin mas di bai Venezuela si, pero mi tin gana di bai Venezuela pa mi saka sierto shòtnan i saka e monumento ku nos tin na Plaza Brion saké esun na Venezuela. Mi ta garantisa bo den ki estado esun di Venezuela ta. Spek and span. Di nos a kibra nos a plake ku bals anto sierto kaminda ku skupi. Anto esei ta un bergwensa. Ta nifiká si gobièrnu ke partisipá so no ta sufisiente paso no ta su kos ta di gobièrnu venezolano. E otro kos ta si e ke duna honor na Piar I e heroenan, Tula, etc. Tin un kantidat di kos ku tin di sosodé. I den nan tin e kontesta ku gobièrnu mester presentá. Pasobra dia 28 ya e ámtenarnan na Hulanda, segun e rapòrt ku a traha Ketenen van het Verleden, ku ta un diálogo den Reino di impakto di esklabitut i kolonialismo te ku awor, kaminda ta eksigí despensa, reparashon i un kantidat di kos. Importante ku Gobièrnu Rutte promé ke moshon di otro aña keda tratá lo mester kuminsá bin ku un kontesta. Ya su ámtenarnan a sinta awor. Nos un tin un grupo di ámtenar ku ta bùig riba e tipo di kos aki. A pidi ora a entregá promé di yüli e dokumento Gibi Basilio ku Henry Weibert ku e hóbennan progresivo a entregá e rapòrt na Sharetta Sharetti Amerikan. pa duna Parlamento. Nan a sugerí diesshete di ougùstùs pa sinta ku Parlamento. No to, ni thuis. 3 di òktober pa sinta ku parlamento, nada. Ke desir si nos no paga tinu, Hulanda ta bai tuma un posishon, anto ora nos tin di chupa loke nan bisa, komo asina mientras tanto nos por pone un un statement, pasobra no lubida Rutte no ke pidi despensa pero yora el a yora dia el a bai n'e monumento di nombernan di e 102, 120 mil hulandesnan ku a wòrdu hibá kampo di konsentrashon i ehekutá. Ta nifiká nos tin di anto bin ku strategia ku ta pone Rutte yora no pa e komprondé kon e shon ku un nòmber desente na Afrika ta yama Koi Chambon awe no. E por a kambia nòmber Wolf Schoon, Schone Wolf, etcetera. Anto tin hende haña nòmber masha chambon mes. Anto pa nan mira dikon e nòmber Chambon a bin. Anto konekt'é ku e echo ku gobièrnu ora durante Rita Verdonk tur yu Kòrsou ta basha bai pasobra nan a ninga di kumpli ku niun di e dos gobièrnunan di Pourier ku Eis nan a basha bai den un éksodo na Hulanda a bin ku e terminologia allochtoon ku autochtoon pa por distinguí ku ta e meskos di mantuano ku esnan ka bin originalmente dje pais. Ke desir di ami ta den bai pasado bin bek te awe, pasobra e koi chamboni ta pasando te ku awe. Anto ta duel mi komo hende e trabou ku bo a hasi pasobra el a sirbi pa un kantidat di hende pone guia den nan bida. Ora gobièrnu bisa mi ta bin ku kos no keda sportivo ta pasobra nan kier sa nan ta kita kos. Hopi wak kiko nan kier sa Nan a kita for mi. Biamentu, m'a bia rònt mundu, no ta interesá pa bia. Bai bowling, no, mi ta laga pa promé minister so bai bowling. El a saka potrèt ku e ta tira bowling ku ku minister di finansas. No ta interesá bai bowling. Bai diskotèk, mi tempu bai diskotèk a pasa kaba. Bai restaurant bai kome, mi ta mi ta mi ta mi ta kushiná mihó ku e restaurant. I mi tin no di warda asina tantu. I mi no tin mi no tin airco na mi kas sin purifier. Ke sirbi? Kiko mas por ke kita? Ora a sali e redu ku nan ta kontemplando QR code, pasobra nan por kere ku hende ta sa. Pa playa nan tambe, nan saka mesora un komunikado ku ta fake news. Anto nan sa ku den strategia di komunikashon no, tumba pensamentu malu tambe dor di laga abo konfirmá ku bo no ta pensa mas den direkshon ei. Ta un slam dunk, ke disi keda Keda sportief ora den komunikashon nos ta habri strategianan di komunikashon slam dunk pensamentunan erior ku tin den crisis team manera tin den crisis team pa pone kada hende paga pa nan gastunan den hospital. Anto ora esun ku haña aids esun ku haña obesitas e otro malesanan tambe ku nan por kuida mihó tambe lo mester bai paga. Esun ku huma tambe tin di bay paga. Ta nifiká ban hasi sigur ku nos no ta kambia regla di wega paso mira kon mundu ta agitá. Paso finalmente bo ta kere piar ku Brion lo por a kòmbersá ku e kolonisadornan bisa nan ey shonnan si bosnan sigui den direkshon aki bosnan ta bay haña. Bosnan ta bèña, nos ta keda sportief. No ta kere. Bon, awel, esei, awel, Tico, esei mi ker a puntra bo, no? Mi ta komprondé tur kos ku bo ta bisa, pero laga mi puntra bo, mi ta bai reta bo kon pa wak kon abo ta reakshoná. Oké, pero what about si nan pidi un QR code di bo pa bo drenta supermarket? Ki bo ta hasi ora ei? Un ta problema. Ariba sierto momento e Bijbel ta bisa ku nan lo Separá e poblashon si e no por proba e e marka di diabel lo e no por ni kome ni hasi nada. Nos por yega nan asi. Anto ta keda na kada kristian ku ta kere den su Kreador pa e warda riba e salbashon ku ta bin dje nana. Nos ta yega nan si. Pasobra no lubida ku biblikamente e Beibel ta identifiká Nashon Uní pará Den e lugá ku ta pertenesé na esun berdadero ku lo trese pas na mundu, pasobra promé den shelu lo e regla asuntu, anto finalmente ariba tera, ku ta Hesus. Anto mi no ke ta puritano, pero tiki tiki nos ta kana drenta den e profesianan einana. Ke desir di, ki tipo di hende ta? Pasobra e ta bisa, Dos lo ta den kampo ta kòrta maishi, Un ta ser tumá, un ta ser lagá atras. Un tin e kurason fiel. I un no tin kurason fiel. Kon fiel abo ta di kurason ku ariba sierto momento ora Nero a bisa, ora la kabi sende kandela, e di ta e kristiannan, e di hinka nan, pasobra nan no ke duna sakrifisio di huma na e dios Nero. Tira nan pa e leonnan. Unda abo lo ta tata ora nan ta tira bo den e kueba di leon? Mi lo kome, mi lo kome leon. Ah, well, unda abo, no, djis pa mi mustra bo ku meskos ku piar ta yega un sierto momento ku nos por pèrdè nos bida. Pero e Bijbel ta bisa bo ainda, mihó ta esnan, mihó bo pèrdè bo bida i gana bo relashon ku bo Kreador, ku bo tras traishoná bo relashon ku bo Kreador. Anto mi ta tuma e kos masha na serio. Dikon mi ta tuma e na serio? Pasobra ora bo traishoná bo pensamentonan religioso di ta den union ku bo Kreador, podisé bo ta pensa manera e hulandes kalvinista ka sali protestá ku e Beibel pa bisa, Ey, e Beibel aki mester bini na hulandes, pasobra latin, katólikonan ta robes. Anto, ke konosementu religioso kaminda nan sa dje Beibel? Manera Tula puntra. Pero Pastor Schenk, Dios no traha hende den su imágen, hòmber i muhé. Anto tòg nan a bai pa ganashi finansiero den ultraha hende asini. Anto e Beibel ta bisa bo un kos ku hopi bia nos no ke para riba dje. Pero den malesa si, dòkternan sa ku tin bia tin kosnan ta genétikamente nan ta ser transmití. E maldat di traishoná bo Kreador ta marká bo den bo gen. Anto ta p'esei ántes ta tin kastigunan kontra hendenan ku ta asina malbado, manera Nimrod, poderoso kasador kontra di Dios. E tabata yag riba hende. E keda traha e zagurat. Ta p'esei nunka Nashon Uní logra ku e idioma universal. Promé nan kere hasi papiamentu, danki Dios nan tuma papiamentu. Pasobra nos un tende di Babilonia spraakverwarring, pasobra Dios a prohibí mundu di uni un bia mas den un idioma. Ke desir di nos por bisa kiko ku nos ke, tiki tiki nos lo topa ku e forsa di naturalesa i e forsa di universo. Nos ta midiendo, mishendo ku e klima a spièrta, a spièrta ata nos ku un kantidat di kos ku ta agitá e tera. Pero Hesus a bisa tambe, Den último dianan lo boso lo tende di e tipo di difikultatnan akinan, di teremoto, un tras di otro. Sabi ku ainda no ta e ora, pero e ora ta aserkando. Kaminda dos podernan mundial lo enfrentá otro den dominio di mundu, anto lo kere di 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 trese pas. Anto nos por wòrdu gañá den pas, mester nos wòrdu gañá den un kantidat di kos. Esei ta djis un par di punto pa nos mira ku ariba sierto momento nos mester di informashon spiritual tambe pa alimentá e mente, pasobra finalmente e spiritu ta duna bo mas forsa. Pasobra Hesus a bai kuarenta dia den desierto en kome, pero no sali mas mas swak. Su sirbidónan tambe ku a bisa ku nan no ta kome kuminda di di rei. Sedrak, Mesak, Abednego, nan a kome kosnan natural. Nan ta ta mas fuerte ku esnan ku ta ta kome tur kos. Ku ta ta hasi Bo, por lo menos nos, por lo menos nos ta sòru ku nos ta evitá un tiki problema ku sobrepeso e ora ei. A loke mi ta bisa ta ku e ta un eskoho. Eskoho pa hasi bon, biba bon, kuida bon. Anto, manera mi ta bisa mi a wak e ami mester muri. E si nos tur ta muri tardi of tempran, e úniko kos ta kon nos fe ta. Bon, bo, bo sa kiko wak, ami mi ta keda, geloof, manera dat bisa den Holandes, geloof het of niet, ami ta keda echt un hende positivo, pero tambe un hende realistico. Wak, mi ta kere si mas medida wòrdu butá, mas preshon hende ta haña, mas preshon ta bai wòrdu duná bèk. Esei ta punto uno. Un otro kos ku semper mi ta purba. Ta pa mi tin empatia i kompashon pa tur hende den tur banda. Pasobra atrobe esun ku ta bakuná mi ta komprondé. Atrobe públikamente mi a bisa pa mi mama bakuná anto el a tuma bakuna. Esei ta hopi importante pa nos keda uni, keda komprondé otro. Pasobra anto wak e kos di e ser humano no, nos ta hopi kreativo anto espesífikamente ora nos ta den problema. Dus si nan bo ta QR code Mi ta bisa bo, mi mes konosé hende ku ta bakuná ku lo drenta e supermerkado, kumpra e konnan pa bo, duna abo pafó. Pasobra nan, nos ta bai uni. Esei ègt mi ta kere. Number dos, geloof het of niet, mi tin kompashon pa un hende meneer Gerstenbluth. Pasobra bo no, bo mester komprondé ku e tin un RIVM ta buta preshon riba dje tambe. Anto RIVM ta bezig di bisa nan, ey, shonnan, bosnan ta ni na 60% di bakunashon, anto nos ta na 94, 93%, dus nan ta bezig di buta preshon, anto Gerstenbluth ta boi preshon pa pa oumentá e kantidat di bakuna. Mi ta kere e manera di hasié ta robes, ami ta kere si bo ta sinsero mas hende eigenlijk lo a bakuná, pero si bo hasié di e forma aki mi no ta kere. Pasobra hende no ta konfia bo mas, pasobra bo ta bin di un banda so. Esei ta e problema. Tur e informashon ta di un banda. Awor aki, si bo por duna informashon di un banda, outomátikamente bo tin e konsekuensia ku hende lo duda loke bo ta bisa, pasobra bo ta bezig di duna nan informashon di un banda so. Dus ami, mi, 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 ami no ta kere nos ta bai muri, ami no ta kere nos ta bai bringa ku otro. Loke mi si ta kere, Ta bin un dia ku e buki ta habri, anto tur kos pará aden, anto hende mester bai wak den e buki nan mes historia pa wak si esei ta historia ku nan ke òf pa nan kambia nan rumbo. Pero so ami ta, pero loke mi si ta kere, anto asina nos, asina mi a kuminsá, bo promé pregunta tabata pakiko mi a hasi loke mi a hasi, anto mi a papia over di miedu. Esei ta un kos, anto mi a bisa públikamente, mama kambia. Mi tin asina tantu tempu den Hulanda, ku den Hulanda nos ta brutu, nos ta bisa kos manera ta. Anto e problema ku mi ta wak na Kòrsou, nos tur ke ta amigu di otro, nos ke ta bon ku otro, dus ki ta pasa? Anto nos tin, anto ki ta pasa? Nos ta keda bon, nos ta papia nèchi pasobra nos tin miedu. Nos tin miedu di haña un kuchú den nos lomba, nos tin haña, nos tin miedu pa pèrdè trabou, nos tin, nos tin miedu pa pèrdè kara. Bo sa no? Esei ta e kos nos mester ègt stòp. Nos mester stòp di tin miedu. Bisa kos manera e ta. Wak, nos por ta, ya, nos tur riba, anto mi ta nota esaki kada dia, ya, riba Facebook nos ta bati boka ku otro, ya, skibi kontra otro, pero uiteindelijk, wak, shonnan, Facebook no ta bida real. Si bo ke pa un kos kambia, bo mester hasi un petishon. No skibi riba Facebook, pasobra e kos no ta bai yuda bo nèt nèt nada. Dus si bosnan ke ègt kambia kos, skibi un petishon, organisá, sòru ku bo tin diesinku, 20.000 firma, anto kere mi kere Dios den un siman kos ta kambia. Pasobra e ora ei e pueblo ta mustra e gobernantenan, tende, no mòrs ku nos, pasobra wak, mi, anto esei mi a nota riba Facebook tambe. Ora e koalishon aki a bin na poder, nan a bin na poder pasobra hopi hende tabata ke un direkshon diferente. Na tabata diferente rason mi ta kere ku MFK ku PNP a gana, pasobra basikamente hende tabata hartá mi ke a sa di part. E problema ta si nan no, si awoki si bo wak e manera ku covid ta wòrdu manehá, Ta no a maka uit ku PNP ku MFK a bin. Ta letterlijk mes un kos nos tin ku nos tabata tin ku par. E ora ei mi ta bisa bon, ki mishi e ora ei ba mihó nos bai par bek e ora ei tòg. Pasobra par por lo menos tabata transparente over di kin a hasi. Nan a primintí nos kos lo ta kompleto diferente. Bo no ta kòrda nan a bisa nos no ta nan. Awel mi ke a sa te ainda mi ta bezig di wak nan te dia bieu. Ami sa, anto e kos ei mester para. Pero no bati boka riba Facebook, ya bati boka tambe, pero bai organisá, pasobra si no shonnan. Bo no ta logra. Bo no ta bai logra. M'a kabia, m'a hasi un investigashon di e speech nashonal di Prome Minister. Si tin 38% di hende ku a mustra interes pa wak e, ta ta hopi. Anto esei bo ta bay haña ku hende ta sera su orea papia numa. Nan ta sera bo orea pa bo, ke si segun bo ba bisa un kos, Niun hende no a skucha bo. Bo a skibié den korant, ah, ta pik pik, nos no ta les'é. Ke si e hende, segun bo, bo ta komunikando, pero bo no ta komunikando paso e hende no ta interesá di tuma e informashon ku bo ta bisa. Anto finalmente manera bo ta bisa, tin un problema mas ta vislumbrá pasobra si bo si bo no ke pa bo minister di salubridat ka bisa ku e ta minister di tur hende, e no ta ni pro ni kontra, e ta minister di tur yu di Kòrsou. Kabi harma su maneho pa tur yu di Kòrsou, anto ya kaba bo ta mamagai di un grupo versus otro pa bisa keda sportif. Lo un dia lo bo ke kore ku e minister einan, no bin un problema pa bo kore kuné pasobra si no e minister ta pèrdè kredibilidat. Laga mi bisa di laga mi bisa bon kla, kòrda bon, ami no tin miedu di niun hende, ami ta bisa kos manera ta. Na promé lugá, un par di punto si. Na promé lugá, e maneho di Covid ta kai bou di opperbevelhebber, ku ta Pisas, no minister di GMN. Ah, danki, danki. Si. Ja, dus esei ta importante pa nos rekonosé ku minister di Salubridat, anto bo por bisa ta straño, pero e echo ta ku henter e management di e pandemia ta kai bou di señor Pisas. Pero, Pero, si ami tabata minister di Salubridat, ami lo a bisa señor Pisas, ey, gewoon pa nos comprende otro, e koe ta bay cambia, pasobra e koe mester cay boy ami si. Pasobra si ami ta minister di Salubridat, anto mi ta responsabel pa salubridat di mi pais, ami mester handle e koe. Ami no lo acepta. Mi lo bisa, ah, ok, ah, bo ke pa mi sinta un banda? Paso, ba wak señor Gerstenbluth papia den un reunion di prensa hunto cu señora Janga? No. Bo ta kere ta casualidad? No. Mi sa yen cos. Ami no lo acepta. Ami no lo acepta. Mi lo bisa, ata mi carta di retiro, of mi ta haci un trabou na drechi, pero mi no ta bay sinta cangasaya Ya, saca un potret. Ay, mi tabata aki nan cu e dia ey. Ki mi ki mi ta worry? Wak, mi ta duna bo otro ehempel. Anto, shona, no tuma mi na malu, ta gewoon pa buta cos den contexto. Mi ta wak awor ki nan ta papia over di glas scur. Mi ta, wak, mi no gusta par at all. Mi no gusta par at all. Mi ta, pero mi ta eens cu e señora parlamentario ey den cual ta bisa ki nos ta bezig di glas scur. Shonnan, aki cuater siman Marka mi palabra, aki kuater siman Kòrsou tin un problema ku Covid ku Dios ti ta basta. Bosnan no ta prepará, bosnan no ta bezig di hasi nada, pero loke bo ta bai hasi, anto mi sa ki ta bai pasa. Nan ta bai bisa si, pero awor ki bo por drenta restaurant si bo no a bakuná. Awèl, shownan, Hulanda a kasi pèrdè un kaso dos siman pasá tokante e QR code. E úniko rason ku Hulanda no a pèrdè e kaso ta pasobra bo tin testen voor toegang por nada. Kere mi, esun ku tin e kogon pa bai korte na Kòrsou por kita e QR code ei si Kòrsou hasi e fout di solamente laga hende drenta ku ta bakuná. Esei no sa a base di pero bo mester di hende ku tin kurashi. Anto no aseptá e tipo di koi kènsnan aki mas. Manera piada. Teori, komo kier ku nos ta wak den e bola di kristal di tempu tambe, shonnan. Ekonomia ta asina malu, kaha di gobièrnu ta asina bashí, laga mi splika bo kiko ta pasa. Nan ta bai abri Kòrsou kompleto, no spanta. Nan ta abri Kòrsou kompleto. No pesnan ku no ke e tratamentu di bakuna. E desir di nos nan ta inve pa 40 pa 50 mil hende, kontando mucha sero, fe sero te mas ariba, ta bai habri Kòrsou, pero ori nos a introdusí diskriminashon pasobra Kòrsou ta habrí solamente pa negoshi kana. Anto nos ta mira si un punto ku nos ta lubidá. Yuda mi den sifras. Si nos bisa kita e sero pa 12 añanan ku no a bakuná òf ta mucha ku no ta eligible pa pasa angua, ta keda mas o ménos 25 pa 30 mil hende ku no a tuma e angua, ke otro tipo di tratamentu. Pero nos ta lubida un otro kos tambe ku Tin un grupo ku nan lo ke bin pasa un di tres angua ku te shòt, sea despues tur hende òf un bia pa aña. Ku a bisa fecha wòki sea ku nan tin 80 aña òf nò, ku nan pasa e dos anguanan, ku nan no te pasa mas. Ta nifiká e grupo. ku no ta bai tuma ningun shòt mas ta bai krese. Anto e pregunta ta, ki nan poder ekonómiko ta? Paso ora nan disidí di boycott abo su produkto paso e Black Friday sin e 30.000 hendenan aki, kiko e lo ta? E ta un lo ta un Black Friday di bèrdat di yoramentu paso un tin hende pa kumpra ni ni na fiá pasobra gobièrnu a pasa asina tantu aanslag di impuesto rònt rònt Kòrsou ku yen hende ta den akuerdo di pago poko poko dje esei ta nifiká nan patronchi di gastu ta baha. E Black Friday tambe den e periodo ku kos ta hiperta, bo ta bisa di awaseru ei ta bin aserka. E poder di kompra ei ta bai bira ainda mas swak. Anto e grupo sabi ku su poder di kompra ta importante, anto nan ta pensa pa start kampañanan di boycott kontra tur e establesimentunan ku ninga nan entrada via QR code. No, pero laga mi, of mi ta comprende bo punto, pero mi ta bai un, un, un punto un tiki mas abstract ku bo. Wak, laga nos supone un ratu ku solamente si bo ta bakuná bo por bin bula bin Hulanda. Bon, ya kaba pa mi ta simpel, eso e ora ke men mi ami no ta bai Kòrsou. Simpel. Anto, duna mi tiki doló, pero bo sa no den Europa ta hopi great, mi tin yen kamin di bai. Pero ora ami bin Kòrsou mi ta gasta sèn si. Ke men, ken basi doló? Abo òf ami? Mi ke a sa basi bo ekonomia doló. Esei ta number un. Number dos, esunnan ku ta bakuná tambe por transmití e vírus. Esaki ta bai pasa, bo ta bin ku mas hende, pasobra anto nan ta bai kita e tèst e ora ei tambe, pasobra mi sa ku nan ta bezig di pensa riba esei kompletu, ya, ke men bo por bula bin Kòrsou ora bo ta kompletamente vakuná, anto for di rèst nada. Ki ta bai pasa? Bo tin mas hende ainda ku ta bin ku mas vírus na Kòrsou, mas vírus ta bai plama na Kòrsou. E ora ei hende por bisa, sí, pero ya, e esunnan ku no ta vakuná, nan tin e problema. Sí i no. Pasobra e hendenan ku a haña e malesa kaba, nan ta mas mihó protehá ku e bakuna. Esei ta un echo. Esei ta un echo. Tin sinku estudio sientífiko peer review ta komprobá esaki. Rònt mundu tur hende ta di akuerdo, si bo a haña malesa bo ta mas mihó protehá ku e bakuna. Dus, oke, laga nos bisa di e 30.000, 25.000 tin un problema. Oke, nan tin un problema, ta nan a eskoho. Pero, ate ko, ate ko ta bin. Esunnan mas débil ku a bakuná den febrüari, shonan, nos ta seis luna pasá kaba. Nos sa ku despues seis luna e ta baha hopi. Ke men nos ta bai wak kiko nos ta wak na Israel, kiko nos ta wak na Singapur, kiko nos ta wak na Inglatera. Te asta e kos a kuminsá na Hulanda ku mas hende bakuná awoki ta kontagiá ku esunnan no. Ke men Bo ta bai haña bo den problema serio si bo ta solamente focus riba e QR code pa e bakuna. Esei ta un gewoon un hecho. Ta p'esei ta hopi fácil pa bo prognostica e kosnan aki pasobra e data no ta gaña. Ta p'esei mi ta bisa bo mester wak diferente medida. Pero e punto ta atrobe, laga mi bin bek, ami ta haña bon si hende ke bai glas skur ami no tin ningun problema ku esei. Mi punto ta bo mester buta prioridad pasobra e negoshinan na Kòrsou, anto ora bo wak e sifrasnan, Nan ta esun ku ta pèrdè, pasobra e restaurant 25 pa 30% di hende no por drenta e restaurant pasobra nan no ta bai bakuná. Dus e restaurant ta bai tin ménos kliente. Si tin ménos kliente e mester di ménos trahador. Mas hende ta bai kas. Esun ku ta bai kas no por kumpra paña, ke men esun ku ta bende paña tambe ta bai pèrdè, un hende ta bai pèrdè trabou. Asina bo ta drei bo ekonomia bai abou, kibra bo ekonomia. Anto pakiko? Pakiko? Bo por a test na bo aeropuerto, evitá ku e virus ta drenta. 100% hende den por por a bai tur kaminda pasobra no tin virus, loke no ta drenta no ta plama. Ke men, ora e ekonomia kai na awa, loke ta bai pasa, kòrda ken tabata responsabel. Entonces si mi ta eens ku Tico, no ta solamente ta crisis team. Si bo ta un mandatario, un politico mandatario, bo ta minister, bo mester tuma responsabilidat pa bo posishon, anto no lèn solamente riba otro anto pensa un dia delantá. Bo mester kuminsá pensa dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho luna delantá. Anto esei desafortunadamente no ta pasando. Anto mi ta haña ku pueblo einan sí tin hopi rason pa nan ta mal kontentu. Na mi kaso sa huishouden di tres. Mi yu muhé, mi kasá ku mi. Antisipando riba tur e desaroyo einan. A sali kompanianan nobo chikitu ku sabi ku supermerkadonan tin nan hopi difikultat pasobra nos no e leinan pa kontrolá nan e tipo di kumindanan ke eseinan ku basá riba mi peso, mi kondishon pa un suma ta perkurá pa mi haña na porta di mi kas, es decir na porta di entrada di mi kas, un tas mi kuminda di dia ta pag'é e sèn. Mi tin no di bai supermerkado, supermarket ta pompa, pasobra bo drenta supermerkado bo a bira ku e un bòte limonada ta seis sèldo ku no ta bon, bo a kue chukulati ta diesdos sèldo ku no ta bon. Tur e kosnan ku nan a pone nan nan bo no ta kome nan pasobra bo bo tin e pakete ku ya ta komplementá bo suplemento pasobra nos ta den krisis, nos ta den krisis pa e kurpa ta mas mihó. Ker di e ta bai dinamisá e ekonomia di tal manera ku hende ta kuminsá komprondé, nos bai splika hendenan na kas tambe, ku en bes di abo ta gasta mas sèn na supermerkado kumprando por di ser robes sin ta prepará e kòne, tal bes ta ora pa bo try out pa bo sistema rekuperá, bo sistema imun ta bon alimentá, kuminsá kustumbrá ku kumindanan ku despues bo mes ta bai traha, pero pa bo tin di balansá si trah'é kuantu ta kosta bo, bai kumpr'é na supermerkado ku tur e desperdisio kuantu ta kumpra bo, anto ta nifiká ku e gastunan ta bai baha di hende ku ta gasta riba supermerkado. Ku tur e kosnan ku gobièrnu a pone, ku rason tin di paga impuestonan ku a ta kobra esnan ku debe tambe, anto e gastu di di gastamentu ta bai baha. Ta subi gasolin, e outo ta bai para un par di dia mas na kas pa fasi un par di karera. Ta nifiká tiki tiki nan ta pone e personanan den posishon di frena. Anto tra dam warda awa. Frena e ekonomia, ta meskos ku ta bai bin un kampaña pa dies mei ora rònt parti di mundu para koriente, no usa awa, no usa telefòn, paga tur kos, djis pa mundu komprondé kon grandi e daño ta. E mi bisa, no Hesus, bo sa ku e sistemanan por kolèps? Nan tene kuenta ku e sistemanan por kolèps ora bo bai un down asina grandi i tchup, bin bèk. Ta nifiká hende ta kuminsá pensa meskos ku piar strategia nobo pa hiba e bataya ku tin aktualmente di sobrebibensia. Kere Es mas, es mas, digo, mi ta, mi ta gosa loke bo ta bisa, paso, kòrda bon, m'a bisa un bia kaba, dos bia, l'histoire se répète. Nos ta papia over di kabes di boto, naman kabe boto. Esei ta kos di ántes. E ta bai bin bèk. Ántes nos tabata kushiná huntu. Tur hende ta bin ku un kos, nos tabata kushiná huntu, nos tabata sòru pa otro. Nos tabata, eigenlijk, nos tabata, nos, nos salubridat tabata frankamente mas mihó ántes ku e ta awendia. Pasobra awendia tur kos ta telefòn, ta internet, no ta move. Ke men, Anto e kos, esei mi ta haña e kos fasinante di di nos ser humanonan. Osea no, nos tin un instinto pa sobrebibí ku ta mas grandi ku kada animal riba e planeta aki. Anto e bentaha di esei ta nos ta bia hopi kreativo. For den ingles tin un den den Sir Isaac Newton's second law of motion ta bisa every force has an opposite and equal force. Ke men mas kosnan bai hasi na e banda aki, automaticamente bo ta bai wak kos ta kambia na e banda aki automaticamente. Paso, por ehempel, laga nos bisa den Hulanda nan ta bisa mi no tin mag di bai restaurant mas si bo si mi no ta bakuna. Awor ki mi por bai si mi ke test. Pero laga nos supone un rato ku nan ta bai bisa un aki kuater sinku siman nan ta bai bisa no no bakuna so. E ora mi ta bisa okay. Mi ta hasi un fiesta na mi kas, mi ta bota mi purifier, mi ta buska mi alkohòl, mi serbes ku ta mas barat ainda, mi ta invitá esunnan ku mi ke bin fiesta seka mi. Nos ta buta nos muzik, merengue, salsa, bachata, einan mi ta bai influensiá henter mi mi buurt, mi mi besiñanan, pa mi siña nan kos di Kòrsou, einan mi ta bai uni ku mi Besinanan, asina e kos ei ta bai drai, mas manera nos tabata hasi ántes. Ke men bin numa, nos ta prepará. I no lubidá, nos ta keda sportif pasobra abo konosé nos famianan tabata dunga bolas krioyas. Pero si ta bowling bo ta kere ku mester kumpra, bo por kumpra un. Un koi bowling manera nos a mira Pek Pisas na aki ta tira. Bo ta pone den bo kurá. Bo tin bowling den bo kurá. Úniko kos ta ku bo no tin tin no di traha beter pa otro hende pasobra bo ta den air condition. Sorry, nos ta keda tira un par di puña así pasobra. Ami, ami, ami ta, ey, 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 Tigo, ami ta hunga jeu de boule, brother. Na Landhuis Brievengat, ik tabata tin jeu de boule. Ke men. Bolas criollas, no? Ah, wel, ta pesey mi ta bisa, no? Ta pesey mi ta bisa, ami ta jeu de boule, brother. Un ta problema ke koi. Palabra ta nifica shona eh, nos ta ben cierto cambio, na nos ta tene bo den forma creativo. Kiko si bo por hasi, ora nan pone limitacion di manera ku bo ta keda sportief den bo kura e kas. Feliz dia. Elsa, danki ku bo ta tei. Un placer, Tico. Un placer. Un abrazo, brother. Ta un placer ku nos a kore. Hopi hende no kier a komprondé pasobra será kuminsá fe komienso. Ora nos a bai fe piar kana bin ariba, anto pa mustra ku serka nos e spiritu di liberashon ei, di hasi kos na interes di tur hende sin bai kontra djesun pasobra e ta pretu, pasobra e ta blanko, pasobra el a bakuná, no a bakuná, e no ta den nos. Nos ke saludat, salubridat pa tur hende. Anto un dia Òf nos ta sa kon bini e kòki a bini, anto ta bin e kastigunan korespondiente. Òf un dia ta sali un ganador di premio di Nobel ku a gana pa ivermectin, ku lo gana pa para covid, anto pa preis di dos plaka. Bon, brother. Feliz dia. Ciao. Ciao. Laga nos termina ku esaki. Mi lenga di rais di Bantu A kore tera prome ku Colon Cruza riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit i sociedad Den cuater stancia cu nan credo ta eleva religion di homber cu Dios a duna sabiduria cu consenshi. A la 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 Mi lenga ta mama, curazon di un berdad. Di palabra cu sonido, un cantitativo calvaria, di garganto, di narishi, na punti boca o cu seña. Ma nace cu mi lenga na boca, ma crece cu palabra di mama. Ma nace cu mi lenga na boca, dedicacion, erquimo, candelaria. Ma nace cu mi lenga na Luisdal, Fierro, Fercu, Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nace cu mi lenga na boca, Ore pidi vamos divorcia. Ma nace cu mi lenga na boca, Foi chiquito te cu bo bira bieu. Ma nace cu mi lenga na boca. Para na tranque, grita cola. Ma nace cu mi lenga na boca. Tayu chidi ma nace cu mi lenga na boca. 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 Nace con mi lenga na boca. Nace con mi lenga na boca. Nace con mi lenga na boca. Mi lenga original den santuario di Africa, den Segunda Guerra Mundial, la que era lenga universal, mi lenga ta papia di corazón, es sagrado religión di virtud. Ay, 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 ay. Mándase con mi lenga na boca, más crece con palabra di mama. Mándase con mi lenga na boca, dedicación equivocandelaria. La Luis Dan, Pierno por Elis Juliana. Ahí de Plaza o de Barbería. Ore piriman o divorcia. Hoy chiquito te cubo mira viejo. Para na tranque, grita cola. Ahí va tayo, chidi, va Allá mi guaracha. Así un oración van cantar un canción y di tata. No, Señor, pa para e pandemia no ta importa bo religion ni cua credo bo tin cu voto laga awor aki nos situacion exige tur su atencion ta como si fuera un tempestad, un calamidad sin final. Nos resona Dios celestial, Señor, escúchanos corazón, guíanos con fuerza y unión y salvaguardia nos pueblo. COVID, pandemia mundial, COVID que era universal, nos mester confrontar y triunfar con poder de Dios. Va, así un corazón van cantar un canción. Pidi tata, no Señor, no Señor.